Саҥа үүммүт сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун эһиэхэ, күндү көрөөччүлэр! Бу үүммүт күн эһиэхэ үөрүүнү эрэ аҕаллын диэн баҕаран туран бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Барыгытыгар астык, ситиһиилээх күнү биһиги биллэн турар баҕарабыт. Дьол үөрүү арыллыы сырыттын эһигини мэлдьи бу күҥҥэ онуттан барыгытыгар сэргэх сэрдэни биһиги баҕарабыт. Биллэн турар, саҥа күн биэриэ эмиэ бүгүҥҥү таһаарыыта олус диэн сэргэх, интэриэһинэй буолуоҕа. Ыалдьыттарбыт кэлин эһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Онтон юрист сүбэтэ бүгүн эмиэ баар. Маныаха дьэ эһиги юристка туох ыйытыылааххытый, ол ону биһиэхэ суруйуоххутун сөп WhatsApp-ытыгар 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ Тихон Дормидонтов тута хоруйдуоҕа эһиги ыйытыыгытыгар. Онуттан бүгүн ахсынньы 10 ахсыс күнэ ЗАГС үлэһиттэрин күнэ буолар. Эҕэрдэлиибит түгэнин туһунан итиэннэ дойдулар дыларнааҕы мигрант күнэ, итиэннэ Арассыыйаҕа ис дьыала органнарын бэйэ куттала суох буолуутун чаастарын күнэ буолар. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир биир дойдулаахтарбытын эмиэ истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна барыгытын кэлэн иһэр хаҥа сылынан. Үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдаҕый, ону халга ханаан кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 күнүһүн сүрбэ кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр төрдүн 4, күнүһүн сүрбэ 4, Соҕур улуустарга 11, күнүһүн 16, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 4, Өлүөнэ алын тардыытынан 31, күнүһүн 30. Арҕаа улуустарга 15, күнүһүн сүрбэ 1 кыраадыс тымныы, Халыман дигир улуустарга төрдүн 2, күнүһүн сүрбэ, Дьааҥыга төрдүн 2, күнүһүн 36. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 3, күнүһүн 19 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 31 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһын 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 5 кыраадыс тымныы буолуо диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ити курдук күндү оҕоттор арыый халлааммыт сылыйда диэбэппит эрээри маннык сымнаата диэххэ сөп. Бу иннинэ күүскэ тымныйбыта буоллаҕына билигин онтон бэлиэр сүрбэ 5 градус тымныы диэн астык уонна үчүгэй диэн биһиги бэлиэтиибит уонна этэбит. Билигин күндү оҕоттор республика сүрүн суоннарын сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрүҥ уонна истиҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сирин суһал ыстааба терроризмы утары хамыыһыйаны кытта бииргэ мунньах ыытта. Манна дойду үрдүнэн терроризмы утарар комплекснай былаан республикаҕа үлэтин тула кэпсэттилэр. Ил Дархан оскуолаларга уонна да атын үөрэх тэрилтэлэригэр тустаах үлэ улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Санаттахха, терроризмы утары үлэ чэрчитинэн республикаҕа информационнай куттала суох буолуу киинэ арыллыбыта. Дьокуускайга тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оптуобус сыаната үрдүө суоҕа. Бу туһунан киин куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Санаттахха, эрдэ 2025 сылтан оптуобус төлөбүрүн бүө солкуобайга диэри улаатыннарар туһунан этии киирбитэ. Ол эрэн билигин маршруттар сырыылара уларыйа сылдьар буолан, төлөбүрү уларыппат туһунан быһаарыныыны ылыммыттара. Дойду үрдүнэн тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хамнас алын кээмэйэ 16 ыалай 6 дэһээтий бырыһыан үрдээн, хүрбэкки тыһыынча түөрт мөһөөх түөрт солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дуума кэмитиэтэ иһитиннэрдэ. Парламентарий чопчулаабытынан, МРОТ үрдээһинэ балтараа мөлүйүөнтэн тахса экономика секторын уонна 4 мөлүйүөн бүддьүөт үлэһиттэрин хабыаҕа. Санаттахха, 2 тыһыынча 24 сылга хамнас алын кээмэйэ уонаҕа саҥаар бырыһыан үрдээн, 19 002 мөһөөх 42 холкуобайга тэҥнэспитэ. Онтон 2 030 сылга диэри Владимир Путин МРОТу 35 тыһыынча холкуобайга диэри үрдэтэр сыалы туруорбута. Уус-Ньара олохтоохторо үтүө санаа харайата аһымал аахсыйаҕа кыттыстылар. Тэрийээччилэринэн хаһыс да сылларын ыччат салалтата уонна улуус дьаһалтатын дьиэтин кэлэктиибэ кыттар. Онтон аахсыйаҕа депутаттар уонна олохтоохтор сыл аайы көхтөөхтүк кытталлар, оҕолорго бэлэхтэри оҥороллор. Биһиэхэ сылын аайы ыытыллар суһамал акция үтүө дьыала харыйата диэн бүгүн саҕаланна. Онно урбаанньыктар, оройуон олохтоохторо, дьаһалта салайааччылара кытталлар. Бу бырааһынньык оҕолорго даҕаны, улахан да дьоҥҥо кэтэһиилээх, дьикти түгэн бу кырдьык баар диэн киһи эрэнэригэр күүс биэрэр бырааһынньык буолар. Мииринэй олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар мастан кыһыллан оҥоһуллубут харысхал бэлиэлээх хамыйахтары Саҥа дьылга бэлэхтиэхтэрэ. Хамыйаҕы таһынан Саҥа дьыллааҕы бэлэххэ сылаас наскы, минньигэс ас уонна оскуола оҕолорун суруктара киириэхтэрэ. Илиинэн тигиллибит анал мөһөөччүктэри Арыылаах нэһилиэгэр тэриллибит волонтердар штабтарыгар туттарыахтара, бу кэннэ баһыылканы байыастарга ыытыахтара. Оттон хатыҥ мас бэйэтэ кытаанах уонна сахаларга хаамай основной аһыыр иһиппит, чорооммут, кытыйабыт барыта хатыҥтан таххар, хамыйахпыт эмиэ хатыҥтан таххар, ол иһин бу кытаанах мастан кинилэр эмиэ аха сирин сирэ дойдута хатыҥа харыстыыр аҥаччылыыһырыттын диэн уонна сорох туохтарга луоскаларга биэс хараха бэлиэтин харысхалын туруоруохпут Ис сүрэхтэн төттөрү кэлэллэрин баҕаран тураммыт анаан-минээн оҥоролоробут. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан культура киинигэр Москва куораттан аан дойду конкурстарын лауреаттара виртуоз скрипач Павел Голдман уонна баянист Александр Сироткин кэллилэр. Кинилэр «Новый звук» диэн музыкальнай проекторынан скрипка уонна баян аргыстаах кэнсиэр көрдөрдүлэр. Александр Сироткин Томпо олоҕуттан төрүттээх буолан, быйыл саха биллиилээх, биллиилээх мелодиһа Валерий Ноев төрөөбүтэ 15 сылыгар анаан «Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута» диэн ырыатын ураты тыыннаан оонньоото. Маны сэргэ оҕо искусствотын оскуолатыгар сылдьан оҕолорго мастер-класс ыыттылар, инникитин оскуоланы кытары ыкса ситимнээхтик үлэлииргэ кэпсэттилэр. Александр Николаевич бэйэтэ саха иһиттэн төрүттээх хаандыга бэйэтэ үйэбит буолбут. Онон бу саха иһигэр кэлэн бу именно тыа иһигэр музыкальнай школа үөрэнээччилэригэр талааннаах оҕолорго талаан уонна кинилэргэ инники өттүгэр хайдах хан үөрэхтээх уонна үчүгэй музыкант буолаллара күүс-көмө мастер-класс ыыта кэллэ. Онуттан инники өттүгэр биһи баҕарабыт бу моя музыкальная школаҕа кэлэн мастер-класс ыыттарыахпытын баҕарабыт. Ону таһынан инники өттүн биһи былааннаахпыт онлайн кэлэр кытта Москваҕа олорон эмиэ бэйэбит оҕолорбутун үөрэттэрэр эмиэ былааннаахпыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Үүмү күҥҥэ үтүө сонун үксээтин диэн баҕарыаххайыҥ сэмэйдик уонна эрэнэбит биһиги сулустарга тугу сүбэлииллэрий болҕойуҥ. Хой, толкуйгун түмэн саҥа идиэйэлэри олоххо киллэрэргэ уолдьаспыт, баҕа санааҕын самнарыма, төттөрүтүн өйөө, ханнык да түгэн үөскээтин бэйэҕэр эрэллээх буол. Оҕус, бэйэ сыанатын арыый үрдэтэргэ уолдьаспыт, өйдөө, бэйэҕин сэнэнэҥҥин ыраах барыаҥ суоҕа. Чиҥ санаалаах, бэйэтигэр эрэллээх, эппит тыла энчирээбэт киһини хайа баҕарар дьон убаастыыр аналлаах. Игирэлэр, күн ортотугар урут алтыһа сылдьыбыт киһигин кытта көрсөн, уруккуну-хойуккуну саныыһыгыт. Бэйэҥ олоххун киэҥник арыйарга ыксаама, кэпсээн оҥосто сылдьыахтарын сөп. Араак, дьон дьээбэтин өйдөөмүөххүн сөп, онтон сылтаан бэйэҕин харыстанан хаҕыс сыллары бырахтаххына, ол дьону өһүргэтэриҥ чуолкай. Арыый холку буол, дьээбэни-хообону эмиэ өйдүү үөрэниэххэ наада. Хахай, сыалгын ситиһэргэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх сэниэни барыаххын сөп. Мунньуллубуту барытын биир күн иһигэр быһаара сатаама, бэйэҕин харыстаа. Кыыс, тыл барда, бас барда. Бу норуот этиитигэр дылы тылгар-өскөр болҕомтолоох буолуоххун наада. Алҕас барбыт тылтан сылтаан иирсээн өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Ыйааһын, сиэри таһынан ньоҕой буолар туох да туһаны аҕалыа суоҕа. Ардыгар атын дьон эппитин ылынар ордук үчүгэй буолааччы. Бэйэ санаатынан кэрдэн киирэ сыртаххына, балаһыанньа устугуруон сөп. Скорпион иккиттэн биири талар кэм кэлбит. Киһи икки устуулга кыайан олорбот, онон хорсун санааҕын мунньан баран биир хайысханы тал. Бу үлэҕэ да, тус олоххо да туһаайыллар. Охчут, өр сыллааҕы ыраламмыт былааныҥ бүгүн олоххо киириэх курдук. Наһаа элбэҕи ааһан-туораан баран бэринэр сатаммат. Быстах санаалартан босхолон уонна инниҥ диэки кимэн киирэ тур. Чубуку, бүгүн уйулҕаһыт оруолугар киириэҥ, тулалыыр дьонуҥ кэлэ-кэлэ эйигиттэн сүбэ-ама көрдүөхтэрэ, дууһаларын түгэҕин тиэрэ арыйыахтара, үксүгэр истээччи буол. Күрүлгэн, сулустар бу күннэргэ эйиэхэ элбэх тургутууну тэрийбиттэр. Барытын эрдээхтик туораан, бу күн уоскулаҥҥа ылларыаҥ. Барыта орун-оннугар түһүө, этэҥҥэ буолуо. Балыктар, күнүҥ хайдах ааһара бүүс-бүтүннүү бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Маннык түгэҥҥэ күннээҕи суруктаргын илиискэ суруйар тоҕоостоох. Малгын-салгын үчүгэйдик кэтэнэ сырыт, тугу эрэ умнан кэбиһиэххин сөп. Саҥа күн биэриигэ тэттик оннураһыахынан кэпсиибит. Биир тыһыынчалаах саҥа купюраҕа Татарстаннааҕы Метеор теплоход ойууланыаҕа. Ол курдук, Центробанк купюраҕа ойууланар уруһуйдарга куоластааһыны түмүктээтэ. Метеор ойууланарын туһугар 148 тыһыынча куолас киирбит. Бэлиэтээн эттэххэ, бастакы метеор биһиги дойдубутугар 1959 сыллаахха айыллан баар буолбута. Саҥа купюра эргиэҥҥэ 2025 сыл бүтүүтэ баар буолуоҕа. Аныгы технология ситиһиилэрэ спорт эйгэтигэр киирдилэр. Ол курдук Toyota фирма оҥорбут баскетболист робота рекордсмен буолла. Кини сүрбэ түөрт аҥаар метрэ тэйиччи иһиттэн мээчиги быраҕан корзинаҕа киллэрбит көрүгү курдук хаста даҕаны. Көмүс дьүһүннээх Ава диэн баабыр социальный ситим сулуһа буолла. Ол курдук Таиланд зоопаркатыгар олорор баабыр тас көстүүтүнэн уратыта дьон ортотугар улахан болҕомтону уонна биһирэбили ылла. Сэдэх көстүү диэн биһиги этиэхпитин сөп. Онутун астык. Кыыллар саамай күлүүлээх хаартыскаларыгар аан ыйдааҕы күрэхтэр буолан ааспыттара. Тоҕуса бу күрэх баар. Иккитинчи бес сылаахтан ыытыллар. Маныаха дьэ түмүгүн таһаардылар күн доҕоттор. Күрэх сүрүн сыала дьиикэй кыыллары кыдьыйыы кыһалҕатыгар болҕомтону ууруу буолар. Күрэххэ көрөргө курдук олус элбэх үлэлэр киирбиттэр. Онтон кыайыылааҕынан тииҥ буолбут бу көрөр хаартыскаҕа. Онон 2005 сылтан ыла ыытыллар сүрдээх үчүгэй күрэх диэн биһиги этиэхпитин сөп. Күн отортон эһиги хаары атыылаһыы этигит да. Хаары атыылыыллар. Биһиги хаарбытын Саха сирин хаарын Москва куоракка биир киилэтин икки мөһөх солкуобайга. Хайдаҕа ылаат да. Бу маннык биллэрии куйаар ситимигэр тахсыбыт. Атыылааччы этэринэн ойууртан хомуллубут экологическай ыраас диэн атыылаһааччыга мэктиэлиир. Киһи куттаммакка хаарынан бырахса оонньуон сөп, ыраас хаар киһи тириитигэр түстэҕинэ билэ туох даҕаны тугу оҥорбот, куһаҕан дьайыыны билэ. Прыщик тахсыбат, раздражение буолбат диэн холобура хоруйалар сөп. Эбэтэр коктейльга туттуохха сөп, ураты умнуллубат сибиэһэй салгыны эһиги бу хаартан ылыаххыт диэн наһаа үчүгдүк суруйбуттар. Онон күн доҕоттор биһиэхэ хаарбыт билигин дэлэччи ыһылла сытар, бөлүн эмиэ түспүт, онуттан этэргэ дылы инник эмиэ дьон эргиниэн сөп эбит. Онон то саҥа хаарды ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар диэн баҕарабыт биһиги үүммүт күҥҥэ. Арахсыман саха ханаалыттан. Күн доҕоттор, сөгүл үтүө сарданан кэлэн иһэр Аҥа дьылынан диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Бу нэдиэлэҕэ үҥкүүлэ бырайыак дьэ түмүктүүр түһүмэҕин эһиги көрөөрүн үбүлүөйнэй буолар. Дьэ ааспыт биэриигэ бары билэрбит курдук үс паара туруктааҕын дьүүллүүр сүбэ председателэ быһаарбытынан бары финалга хаалбыттарынан дьэ бу субуотаҕа финал олох тыҥааһыннаах буолар буланы көрүөхпүт. Онтон биллэн турар, саҥа сылга, саҥа дьыл өрөбүллэригэр эһиги тугун эргитэ билбэт буоллаххытына, биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буоларын тоҕо тоойутаххына, кини кимий диэн толкуйдатар, сааратар астык биэриини билигин уста сылдьаллар. Тохсунньу үһүс күнтэн күөх экраҥҥа тахсыаҕа Георгий Белоусов биэриини илээн-саҕалаан ыытыаҕа. Онтон саҥа дьылбыт бу хааллан тиийэн кэлэр бэрт кыра кэм хаалла. Маныаха биһиги оттон аптаах алыптаах түгэни оҕолорбутугар төрөппүттэр саҕалаллар саҕар буоллахтара дии. Онон дьэ кэлэр материалга төрөппүттэр оҕолоргутугар саҥа дьыл иннинэ тугу оҥоруоххутун сөбүн эһиэхэ биһиги көрдөрөбүт. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин ас астыыр устуудьуйаҕа кэлэн турабыт. Хас биирдии төрөппүт оҕотугар Саҥа дьыл алыбын бэлэхтиир үгэстээх. Ол курдук билигин биһиэхэ Күннэй Саҥа дьыллааҕы бэрээнньик дьиэлэри хомуйарга үөрэтиэҕэ. Күннэй үтүө сарсыарданнан Үтүө сарсыарданнан Аха, бу бэрээнньик дьиэбитин туохтан хайдах оҥорорбутуй? Аха. Биһиги былаана бу набордары оҥоробут сэ. Онно былааны бэлэм бу туохтар бэрээнньиктэр бааллар. Онна маннык порошок бар, онон глазурь оҥорон бараммыт, бэйэбит боростой баайытык, түргэн баайытык билин хомуйуохпут. Биһи була бүгүн арый боростой хоостук оҥоруохпут, эрээри бастаан глазурь оҥоробут. Бу маннык порошогу ууннан инструкциялаах, инструкциянан суурайабыт. Хойуу маннык туох буолуор дылы. Вот. Глазурьбутун бу маннык кондитерскай мешокка куттубут. Онтон тумсун кырыйан баран кып-кыратык кырыйабыт сеп. Наһаа улаханнык күскэ киэргэтэрбитигэр эмиэ табыгастаах буоларын курдук. Ол курдук кырыйабыт. Уонна бастатан туран кыратык киэргэтэ түһүөххэ, онтон хомуйуохха. Дьиҥинэн, били хойуутук киэргэтэр буоллаххына, эн бастаан барытын киэргэтэҕин, онтон хатарын күтэҕин, өр соҕус күтүөххэ наада. Уонна онтон дьэ биирдэ маннык тутаҕын дьиэҕин. Били хаппытын кэнниттэн. Биһи былаана билигин түргэн соҕустук гынабыт, ол иһин маннык эмиэ гыныахха. Боростуой соҕустук. Так, маннык уурабыт. Чара. Эн көрдөр бастаан. Антон эн оҥорор. Бу тула өттүтүн оҥоруохха. Онно вот ким хайдах баҕарарынан, таптыырынан киэргэтэр. Дьэ манна били творческай киһи оҕо, ийэ наһаа маннык сөбүлээн киэргэтэллэр. Холобура мин оҕолорум наһаа астыналлар. Курдук кыратык батары аһа анньан биэриэххэ наада, бу посыпкабыт. Хатан баран түһэн хаалыы дии, хаккыраан хаалбатын курдук. Онтон бу бэрээнниктэр уопсайынан хаҥа үөдүөн эрэллэр дии биһиги сахабыт Биһи сахабыт сиригэр дьиҥинэн кини олох даҕаны 19 үйэттэн хаҕаламмыт сөп Европаҕа. Германияттан кэлбит. Ол онно 1800 сылларга дьэ били имбирь диэн специяны туох кил аҕалбыттар. Туох дойду итии дойдулартан, Индияттан, Китайтан буолуо араас да. Уонна доруобуйаҕа туһалааҕын иһин бары аска туттар буолбуттар. Онтон алҕас ханнык эрэ туох манаах бирээнньик астыы сылдьан бирээнньик тиэстэтигэр имбиир кутан кээспит. Онтуйдарын хайҕааннар астыммыттар аҕай, дьэ уонна ол кэнниттэн саҕаламмыт. Бутунан хобуна манан же тохтуут. Ойуу оҕустук. Уонна дьэ маннык сыһыарабыт уонна дьэ хампыччы тутан баран тутабыт, тутан баран турабыт. Дьэ тутан. Төһө бириэмэни ирдиирий Отто араас буолар. Төһө хойуу килей буолбуккуттан, төһө били тулуурдаахтык үчүгэйдик тутан турбуккуттан диэн курдук. Аны биир истиэнэбитин эмиэ сыһыарахпыт. Эн итини көрөн турара били. Тураарен хууллан түһүөн сөп. Хитэри хысталик хаталик буолан. Оттон дьиэҕэ оҥорор буоллаххына били ыксаабахха, Оннук. Аха. кыһаллаан Оннук. Сөп түбэһиннэрэххэ алын хоҕустук элбэх хоҕустук килэйдибит кыстарын курдук Онно манна эмиэ Мантыыныгар эмиэ гыныахха. Аһаа, үчүгэйдик тутустум. Онтон так. Онтон боттутун бэлэмнэбит. Аны кээмэйдии кээмэйдии сыһыарабыт, һэ? Өттөттүтүн. Бу маннык курдук дьэрэкээн Саҥа дьыллааҕы бэрээнньик дьиэбит бэлэм буолла. Күннэйгэ улахан махтал. Эһиги эмиэ оҕолоргутугар бу маннык бэрээнньик дьиэни оҥотторуоххутун сөп. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Огонь – сила, вода – точность, земля – стойкость, воздух – скорость. Спортсмены оживят стихии, показывая путь чемпиона. 21 декабря ЦСП «Триумф». Бал чемпионов 2024. Вход свободный. Чемпионнар бааллара, онтон даҕаны атыны бу түһэсэрдэ биһиги кэпсэтэбит. Оттон спорт министерствотыгар олох сүрдээх, көхтөөх. сылааһын эрэр диэн. Онтон үтүө түмүктэри бүгүн биһиэхэ министр Леонид Спиридонов кэпсиэҕэ үтүө сырынан. Үтүө сырдан. Леонид Николаевич, чахчы оттон олох элбэх тэрээһиннэрдээх ди бу Азия оҕолоруттан хагалаан өссө даҕаны республика, онтон даҕаны атын бу норуоттар иккилэрин атаһымнаах күрэх бөҕөтө буолла. Хайдах ааһан эрэрий бу сыл спорт министерствотыгар? Бу сыл сүрдээх тэрээһиннээх, үрдээх элбэх үлэлээх, онуттан этэргэ дылы түмүктээх сыл буолан эрэр диэн этиэхпин баҕарабын. Билэргит курдук биһиги Сахабыт сиригэр элбэх күрэхтэһиилэри ыытабыт, тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдугуттан бу Дальний Восток күрэхтэһиилэрин ыытабыт, Россия таһымнаах улахан күрэхтэһиилэри ыытабыт. Ол курдук быйыл иккитэ бу снайпердарга анаан күрэхтэһиилэри ыыттыбыт. Дальний Востокка биһиги Советскай Союзтааҕы геройбут Федор Охлопков аатынан күрэхтэһиини сүрдээх улахан таһымнаахтык ыыттыбыт. Онуттан ону таһынан биһиги бу международный турнирдары ыытабыт. Ол курдук сыллата Роман Дмитриев кэлин Павел Пинигин турнирын, Дмитрий Петрович Коркин турнирын бары бэккэ билэҕит. Онуттан быйыл Дьон хаамай күүтэр кэтэһэр дии Онуттан быйыл саамай улахан бу Россияҕа оҕо спордугар хаамай улахан тэрээһини тобии саха иһигэр ыттыбыт. Ол курдук били ахсыс бу аан дойдутааҕы Азия оҕолорун күрэхтэһиитин сүрдээх үчүгэйдик таһымнаахтык уонна үрдүктүк тэрийэммит оттон элбэх сыанабылы ыламмыт үөрэн-көтөн бу сыл түмүктээн эрэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон үһдээх үчүдүк түмүктээһиҥҥэ бу чемпионнар бааллара диэн буолаары турар дии. Манна дьэ кимнээх кытталларый туох тэрээһиний сиһилии кэпсиир буолла. Ото сыллата биһиги сыл аайы бу түмүктээһин чемпионнар баалларын ыытабыт, оттон хас биирдии спорду сэҥээрээччи билэр. Быйыл оттон бу 19 чыылаттан саҕалаан 25, ахсынньы 25 чыылатыгар дылы түмүктүүр тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук оттон сессиялар, улуустан бу спорду салайааччылар, спорка үлэлиир специалистэр бары кэлэннэр оттон түмүктүүр сессияларбытын ыытабыт. Онно элбэх хайысхалары ырытабыт, үлэ үлэ чэрчитинэн барар. Ол икки күн 19 сүүрбэ чыһылаа да, олунарыттан сүүрбэ чыһылаа коллегия, биһиги министерствобыт коллегиятын ыытыахтаахпыт, элбэх вопростар көрүллэллэр. Вот, ону таһынан хаамы түмүктүүрэ ол 21 чыһылааҕа Триумфка 12 чаастан уже хаҕаланар. Чаастан онно биһиэхэ эмиэ выставкалар баар буолаллар, музейдарбыт турараллар. Холобур, оттон бу быйыл Олимпийскай сыл, Олимпиада туһунан выставка баар буолар. Биһиги вот эти Азия оҕолорун, эттибит Азия оҕолорун выставката баар буолар. Холобур, Олимпиада выставкатыгар биһиги олимпиецтарбыт баар буолуохтара быйыл билэргит курдук Саха сириттэн хаһан да буолбатах отто биэс киһи кытынна Олимпиадаҕа олор баар буолуохтара олор фотосессиялара били тохторун автографтарын биэриэхтэрэ ону таһынан тол ити Федор Охлопков турнирын выставката баар буолуоҕа биһиги СВО кыттыылаахтарын физкультурниктар выставкалара баар буолуоҕа онно Азия оҕолорун выставката баар буолуоҕа спорт музейын выставката онно быйылгы сылбыт аны Николай Николаевич Тарскай 100 сылыгар аналлаах сылбыт буолар. Бу сылга эмиэ элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Бу Николай Николаевич Тарскай музейа эмиэ кэлэн кини олоҕун-дьаһаҕын уонна тугу үлэлээбитин көрдөрөр эмиэ выставка баар буолар. Онтон хаамай бу дьэ концера диэххэ дуу түмүктүүр били наҕараадалыыр кэммит 5 чаастан триумфка буолар. Онон куорат оннуттан Сахабыт сирин олохтоохторун барыларын ыҥырабыт, кэлэн көрүн. Хас биирдии бырааһынньык темалаах буолар. Ол тематынан бу быйыл бу көрөргүт курдук түөт туохпут стихиябыт туохтарынан буолар. Ону биһиги бу маннык улахан ситиилээх спортсменнарбыт эти стихиялары көрдөрөннөр үчүгэй шоу курдук оҥорору. Уратытык дии маннык театрализациялаах театрализациялаах онон биһиги быйыл арый уларытаатыбыт. Хасылай уларытаатыбыт. Дьэ, интэриэһинэй олус, ону көрүөх олус баҕарыллар. Итиэннэ атын регионнартан эмиэ ыалдьыттары күүтэҕит дии. Бу Даниил Антюхов уонна кимнээх балларый? Ирина Подпевалова диэн баар. Кини Приморскай крайга бу спортсменнары бэлэмниир киин директоры солбуйааччыта. Бу Приморскай край быйыл сүрдээх элбэх үлэни оҥордо эмиэ бу массовай спорт сайдыытыгар. Аны бу Ирина Подпевалова кэлэн бу кинилэр хайдах бу ханнык проектарынан, хайдах массовай спорду сайыннарар туһунан биһигини кытта бэйэлэрин проектарынан үллэстиэхтэрэ. Уонна бу Данил Антюхов эмиэ Лига здоровья нации диэн фонд бар. Ол фонда эмиэ элбэх проектар оҥорор Россия үрдүнэн. Регионнары кытта хайдах үлэлиирин, оннуттан ханнык проектары киллэрэрин, эһиилги сылга ханнык ханнык былааннааҕын кэлэн биһиэхэ манна кэпсээн-ипсээн проекторы биһиэхэ кэпсээн биһиги үллэстэн барыахтаахтар диэн этэбит. Онон биһиги баал чемпионатыгар кыттаннар көрөн-истэн биһиги барыахтаахтар. Онон кинилэр кэлбиттэрэ эмиэ сүрдээх үчүгэй. Бу атын регионнарга кытта онтон атын проекттары биһиги истэммит, оттон Сахабыт сиригэр спорду сайыннарыыга өссө күүскэ үлэлиирбитигэр тирэх буолаллар диэтих. Дьэ, наһаа үчүгэй. Опыт атастыһыта буолар. Опыт атастыһыта. Биллэн турар. Бу чемпионнар баалларыгар киирии көҥүл дии. Киирии көҥүл, ким баҕарар кэлэн киирэр, босхо киирэҕит. Улахан триумфпут улахан. Бары батаҕыт. Толоруохха наада. Онон барыгытын ыҥырабыт кэлэн көрүн диэн. Миэстэ хайаан даҕаны баар буолуоҕа, эйиэхэ күнү көрөөччүм диэн биһиги этэбит. Оттон Леонид Николаевич кэлин иһэр хаҥаһылынан спортсменнарга биридлээхтэргэр кылгастык эҕэрдэҕин. Ото барыларын мин Хакам сирин дьонун-сэргэтин барыларын бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитинигэ ардалиибин. Кыдьык даҕаны быйылгы сылбыт оттон бастатан туран махтанабын. 24 сылга тоҕойото ситиһиилээх сыл буолла. Биһиги Россияҕа оттон финалист буоллубут Саха сирэ онон бу Россия үрдүнэн лучший регион развития спорта диэн национальнай премияҕа тиксэммит оттон бүгүн үөрэн-көтөн түмүктэнэн. Онон кэлэр сыл өссө ситиһиилээх буоллун диэн баҕа Оннук чахчы кыайыы мэлдьи баар буоллун диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Кэнниэр хаҥаһылынан барыта үрдүк таһымҥа аастын. Угуйук, арахсымаҥ. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускай куорат чааһынай уһуйааннарын салайааччылара хас да ый устата судаарыстыбаттан толуйуу төлөбүрүн ылбакка олороллорун туһунан эттилэр. Ол курдук үөрэҕирии министиэристибэтин кытары түһэрсиллибит сөбүлэҥҥэ олоҕуран, толуйуу тэрилтэ ороскуотун туһунан отчуоту туттарбытын кэннэ 10 күн иһигэр төлөнүөхтээх. Ити харчыттан баспытааталлар хамнастара, оҕолор астара, дьиэни-уоту харайыы көрүллэр. Үбүлээһин кэмигэр оҥоһуллубакка чааһынай уһуйааннар Саҥа дьыл иннинэ сабыллар кутталлаах тураллар. Онтон министиэристибэҕэ этэллэринэн, төлөбүр барыта кэмигэр төлөнө турар, ол курдук билигин балаҕан алтынньы ый үбэ толору төлөммүтүн туһунан эттилэр. Ити эрээри тустаах үлэһиттэр этэллэринэн, чааһынай уһуйааннарга хамнас олус кыра буолан, үлэһиттэр уурайаллара бэлиэтэнэр. Субсидия кэнники кэмҥэ оттон бу билигин наһаа тутуллар буолла. Итинтэн сылтаан үлэһиттэр хамсыыллара элбээтэ. Иитээччи көмөлөһөөччүтэ, холобура, биһиэхэ ыһылга хаста даҕаны уларыйар. Онуттан үлэһит көрдүүр эмиэ олус эрэйдээх. Онуттан барыта бу үлэ хаачыстыбатыгар охсор. Үөһээ Бүлүүгэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын иитинэн өссө биир саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Түөрт этээстээх элбэх квартиралаах дьиэ хаһаайыттара күлүүстэрин туттулар. 1903 квадратный метр иэннээх дьиэҕэ 37 квартира баар. Быйыл бу программаннан Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр төрдүс дьиэ киирдэ. Саҥа дьыл иннинэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу улахан суолталаах үтүө күн тосхойдо. Бу тэрилтэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уже номнуо алтыс дьиэтэ буолар. Онон опыттаах үчүгэй подрядчик. Качестволаах дьиэлэр тутан. Бу кэнники ирдэбиллэринэн МКДлар бары переселение программадан туллар МКДлар бастакы этээстэрэ теплай поллаах буолаллар. Билигин оннук. Уонна пожарнай безопасность өттүнэн эмиэ хас квартира аайы, хас хос аайы сигнализация тураллар централизованный. Ити микрорайоҥҥа турар туспа котельнай бар. Ол котельныйтан туһунан именно ити үс МКДны хааччыйар котельнай уута эмиэ онтон кэлэр. Дойдуга маассабай спорт күүскэ тэнийэн эрэр улахан спорт уораҕайдара оҥоһуллаллар. Ол гынан баран тыа сиригэр идэтийбит тренердэр, инструктордар соччо барбаттар. Маныаха үүнэр сылтан президент Владимир Путин сорудаҕынан «Земскэй тренер» диэн саҥа федеральнай барыл олоххо киирэн саҕалыаҕа. Бу тосхол ис хоһооно тыа сиригэр үлэһиттэри тардар атын барылларга маарынныыр, онон тренердэр уонна инструктордар тыа сиригэр бардахтарына биир мөлүйүөнтэн кырата суох көмөнү ылыахтара. Саха сирин спорка министиэристибэтэ бу саҥа федеральнай тосхолго эмиэ кыттар былааннаах. Бу спорт үлэһиттэригэр учууталга уонна тренергэ хамнастара кыра диэн биһиги көрөбүт. Өлүһүн баҕата бүһүрдээх элбэх специалист силовой структура бараллар, холобура МЧС-ка буоллун, МВД-га, полицияҕа, Росгвардияҕа үрдээх элбэх специалист студеннар бараллар, то выпускниктар. Условия хоҕутан эмиэ баар была. Ити эмиэ хайысха бар. Өлүһүн бу кырдьык бары хоту үлэлэригэр, атын иһингэ баран үлэлэригэр кырдьык. Улахан стимул баар буолуохтаах. Киин куоракка оҕунан ытыы республикатааҕы күрэҕэ ыытыллар. Спортивнай тэрээһиҥҥэ хас да хайысханнан 200 кэриҥэ киһи кыттар. Бэҕэһээ охчуттарга квалификационнай түһүмэх ыытыллыбыта, онтон бүгүн тус уонна хамаанданан бастыыр иһин кирсиилэр буолуохтара. Бэлиэтиир буоллахха, күрэххэ дойду уонна республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэттэрэ кытталлар. Икки оҕом уорга үөрэнэллэр. Кристина уонна Бүлүүттэн Самсон Спирдонов. Өссө икки оҕобут Бэрдьигэстээхтэн бааллар Зыков уонна Афанасия Валентин диэн. Тэми каралаан спорт школаларга биэрэ сатыыбыт. Тоҕо диэтэр биир дьарыктан иһин биир улууска биир дьарык, элбэҕэ иһин биир ситиһэр буоллахха иккилии дьарыкка тиийиэххэ наада. Оннук дэриэбинэҕэ улууска ыарахан спец спорт школаларга иһин табыллан улахан результакка тиийиэххэ сөп. Бачаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолан көрсөххө диэри. Күнү көрөшөрбүт таҥара сэрэх сөбүлүр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон сэрэхтээх буолун туохха барытыгар биһиги эһиэхэ этэбит мэлдьи кыһыҥҥы кэмҥэ ордук биһиги болҕомтолоох буолуохтаахпыт. Ыраах айаҥҥа буоллун, тыаҕа тахсар буоллахпытына, онтон сиһилии бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Быыһыыр сулууспа халайааччытын маҥнайгы холбуйааччыта Василий Тарский үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Василий Васильевич, дьэ бу иннибитигэр дьоһун өрөбүллэр, онто упсынан кыһыҥҥы кэмҥэ дии дьон иһин биир дьиэҕэ тартыһылайар, араас сирдэргэ холобура барар, бултуу буоллун, ыраах айаҥҥа буоллун дии. Маныаха дьэ туох алдьархай холобура киһи билбэтэ, үөйбэтэх өттүттэн кэлиэн сөбүй? Киһиэхэ. Үтүө сырданан мен бастатан туран телевизорынан көрөөччүлэри бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиити истинник эҕэрдэлиэм этэ. Оттон бу аны икки нэдиэлэнэн саҥа дьылбыт, күтүүлээх саҥа дьылбыт буолар. Онон ааһан оттон саҥа дьыллааҕы каникуллар буолуохтара. Онно оттон биллэрин курдук бу биһи нэһилиэнньэбит сорох өттө бэйэлэрин дьонноругар, аймахтарыгар, табаарыстарыгар ыалдьыттыы нэһилиэктэн нэһилиэккэ, улуустан улууска эбэтэр быгыаллыы сытар регионнарга айаннааччылар. Вот, онон мин бу бастатан туран этиэм этэ бу кыстыкка киирэн баран хомойуох иһин бу айаннаан иһэн или саахалланан или суолларын бутуйан сүтэн бу быыһыыр көрдүүр үлэ биһи быыһааччыларбыт ити сорох улуустарга Нерюнгри, Алдан, Өлүөхүмэ, Үөһээ Бүлүү уонна бу ордук элбэхтэ бу Нам улууһугар ити Кэбээйи диэки арыыларга иннэ быыһыыр көрдүүр үлэлэр ыытылыннылар. Вот ону таһынан бу Ол кимнээх көрдүүгүтүй булчуттары? Айанньыттары уонна балыксыттары, булчуттары көрдүүбүт. Сүтэн хааллар. Сүтэн эбэтэр масналара ылланар, эбэтэр көрүсөйдөрө бүтэр диэн. Вот. Уонна оттон бу хомойуох иһин бу туох Өлөөн, туох улуустарыгар Орто Халыма уонна Өлүөхүмэ улуустарыгар киһи өлүүлээх бу ууга бураанынан айаннаан иһэн түһүү иһин боппуруостара оннук туохтар буоллулар быһылааннар. Вот онон оттон итини барытын биһи бу анализтыыбыт, анализтаан бараммыт бу дьон эргэ бу ордук болҕомтону туга туохха уунан сөбүй диэҥҥэ бастатан туран бу айанныах иннинэ күн-дьыл күнү-дьылы билиэххэ наада инньэ сүрүннээн оттон бу гидромет служба үс күннээх дааннай оттон бу чопчу чуолкайдык биэрэр. Оһуобай этиэм этэ хоту улуустарга бурҕа уонна бу тибии киин улуустарга тибии түһүүтэ буолар онно болҕомто ууруохха наада диэн. Ону таһынан оттон бу барар тугу ханан айанныырын чугас хаалар дьонугар этиэххэ наада диэн. Итиннэ оттон бу картон картон оҥорон туохха телефоҥҥа эмиэ хачайдыахха наада. Тоҕо дэргин итиннэ биһи ити көрсөбүт ыарахаттары холобура дьэ бу кэргэнэ кэлэн или чугас дьоно кэлэн кэргэним бу дьэ бу барбыта икки хонуктаата кэлиэхтээтэ диэн. Бултуу барбыта, ону ханна барбыта диэн ыйыттахха дьэ бу Горнай улууһугар инан ханан эрэ барбыта диэн эппитэ диэн этэр. Онтон ыйытаҕын туох саппааһа төһө элбэх этэй, аһын саппааһа уонна тугун бу көрүүчэйин саппааһа диэҥҥэ эппиэт суох буолар билбэт. Ол иһин дьэ бу биһи көрдүүрбүтүгэр ини бириэмэ буола барар. Вот ол иһин дьэ кини бу хантан ханыаха баран этиэхтээх уонна тиийэр бириэмэтин иннитэ нууччалыы эттэххэ контрольное бириэмэ диэн. Холобура киһи ааҕар буолар. Бу төһөнөн тиийиэхпин сөбүй диэн оһуобай ити хоту улуустарга, суола суох ыраах нэһилиэктэргэ уонна ону бириэмэтин айаҥҥа иһин араас буолар буолбут. Ааннык айанныан сөп, ол куһаҕан ону эбэн туран дьэ ол этиэхтээх. Оччоҕуна ол хонтуруолунай бириэмэ тиийбэтэҕинэ сразу дьэ бу көрдүүр ирдиир үлэ барыахтаах диэн. Онон биир болҕомтону этиэм этэ бу массыына техника үчүгэйдик көрүллүөхтээх диэн. Ыраах айаҥҥа барыах иннинэ биллэн турар дии. Биһи була иннэ көрсөбүт хомойуох иһин сорох ардыгар лапаахата суох буолаллар тиийдэххинэ. Уонна быата тарда соһор быата суох буолаллар. Эбэтэр бу ити расходник диэн материал холобура ремень, чүмэчи курдук саппаас чаастара суох буоланнар онно турааччы эмиэ баар буолар. Вот. Уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ итии таҥас ылыахха наада. Итии чэй. Чэй, тиэрмэскэ чэй, ас-үөл арыый да саппаастаах оҕустук ылыахха наада диэн. Вот. Уонна оттон туох айаннаан иһэн эмиэ бу киһи оттон билиҥҥи бу суол туругун эбэтэр бу хайдах суол туруга диэн ол халтахай дуу хайдах дуу эбэтэр мууһунан барар булаханы муус халыҥа чарааһа эмиэ Барытын билиэхэ көрүөххэ наада. Таанныын сөп өрүскэ биллэн турар. Дьол эмиэ ыарахаттары Эбэтэр холобура бу туман буолар. Вот. Хараҥа билиҥҥи бу күн кылгас кэмэ. Хараҥарар эрдэ. Эрдэ хараҥарар. Ол иһин миэни батын учуоттаан туран ону айанныахха наада диэн. Аха. Онон ахсынньы хүрбэ бэһис күнүгэр бу дьэ эһиги анал байыаннай дьайыыга кыттар биһиги буойуттарбытыгар анаан аһымал кэнсиэр тэрийэнэр ол туһун кылгастык. Ото биһиннэ бу холбоһуктаах диэн биһиги гражданскай оборонаҕа нэһилиэнньэҕэ куттала суох буолар хааччыйар министерство МЧС главное управлениета противопожарная служба уонна служба спасения үлэһиттэрэ ини бу государственнай ссылкаҕа тэрийэн эрэбит киэһэ алта чаастан онно ити киирбит үп барыта бу специальнай военной операцияҕа онно сэриилэһэ диэн байыастарбытын онно көмөҕө диэн ананар. Онон бу телевизорынан көрөөччүлэри ыҥырыам этэ. Билиэт үс кассанан центральнай опера балет театрын уонна Кулаковскай дьиэтигэр онно кассаларга атыланар эбэтэр онлайн атыланар. Онон баһаалыста кэлиҥ, көрүҥ, интэриэһинэй кэнсиэр буолуоҕа диэн. Онлайн Саха концерт түскүрү сайтыгар махтал. Саха концерт. Киирбит үп барыта биһиги биһи буойуттарбытыгар барар. Көмөҕө диэн. Сөп. Махтал эйиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр сиһилии онуттан күнү көрөччүлэрбит эрэхтээх буолуҥ диэн өссө төгүл биһи эһиэхэ тоһоҕолоон этэбит. Чурапчы улууһун Бахсы орто оскуолатыгар биир идэлээхпит дьэ ыалдьыттаабыт. Оскуола олоҕун кытта билсиэххэйиҥ бу үтүө сарда Дая Барашкова тиийэ сырытта. Биһиги саха тылын кабинетыгар киирэн турабыт. Билигин манна уруок буола турар. Манна саамай интириэргии, сөҕө, сөбүлүү көрбүтүм диэн оҕолор саха тылын үөрэнээччилэрэ уруокка бу маннык курдук элбэх кинигэ быыһыгар үөрэнэллэр эбит. Суорун Омоллоон, Бүөтүр Тобуруокап, Реас Колковскай, бу Өксөкүлээх Өлөксөй курдук улуукан дьон суруйааччылар кинигэлэрин оҕолор эппиккэ дылы хоннохторун анныгар кыбына сылдьан маннык ааҕаллар эбит. Дьэ кырдьык, астык, астык. Морфология диэн тыл халыыбын уонна саҥа чааһа хайдах үөскүүрүн, уларыйарын үөрэтэр. Оскуола айымньылаахтык үлэлиир, киэҥ билиилээх учууталларынан баай. Маны тэҥэ кэлиҥҥи сылларга Бахсыга эдэр учууталлар кэлэн үлэлиир, олохсуйар буоллулар. Мария Сергеева үөрэҕин кэннэ тутатына Бахсыга саха тылын уонна литэрэтиирэтин учууталынан ананан, номнуо иккис тылын айар суолун туппут эдэр учуутал. Икки, икки чаастан ханныктарый? Тыл олоҕо уонна сыһыарыыта. Тыл олоҕо уонна сыһыарыыта. Мин Чурапчы Хатылытыттан сылдьабын бэйэм. Былырыын иккитинчи хүрбэйис сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн бүтэрэн бараммын бу Бахсы сиригэр-уотугар үлэлии кэлбитим. Бахсыга буоллаҕына дьоно-сэргэтэ элэккэй, Онно били оннук бары оннук түмсүүлээх баҕайылар биир киһи тугура этэр, оччоҕуна бары маннык тэҥҥэ сылдьан оҥорорго диэн. Онтон былырыын кэлбиппин кэнниттэн тохсус кылаастары биэрбиттэрэ кылаас салайааччытынан. Ону бастакы сылым буолан бастаан куттанар аҕай этим. Опытым суох, хатаан үлэлиэм суоҕа, оҕолору кытта, төрөппүттэри кытта үлэлииргэ иһин биир ыарахаттары көрсүөм дии санаабытым. Ол гынан баран барыта хайдах эрэ маннык табыллан испитэ. Били баҕарбытым курдук оҕолорум даҕаны бэйэбэр утары бараллар, төрөппүттэрим даҕаны үчүгэй баайытык сыһыаннаһаллар, эмиэ көхтөөх баайы төрөппүттэрдээхпин, оҕолорум эмиэ оннук курдук көхтөөхтүк барытыгар кыттабыт. Үөрэнээччилэр улуус, республика таһымнаах куонкурстарга өрүү ситиһиилээхтик кытталлар. Оскуола парламент оҕолорго үөрэх таһынан араас аралдьытар, сынньатар хабааннаах оонньуулары, күрэхтэри тэрийэр. Биһиги класспытыгар алтыабыт. Бу Кэскил медиа конкурһугар кыттыбыппыт уонна путевка ылбыппыт сосновый борка үһүөн. Үс ороҕо кыттыбыта онно үһүөн ол кыайдыбыт. Ол Кэскил медиа видео уһулан ыыппыппыт араас көрүҥнэр баар этилэр. Ханнык теманы талбыккын мин мое село диэн талбытым. Бэйэм дэриэбинэм туһунан кэпсээбитим, традициятын, онно биллиилээх дьоннорун туһунан кэпсээбитим. Онно биир мүнүүтэлээх видео. Ну, почти чаще всего то развлекательный соҕуһутааччыбыт оҕолору хынньатаркына үөрэхтэрин кэнниттэн. Ну, туохтар эмиэ баар буолааччылар типа агро растенияларга укутааһын, активтар, видео уһулааһын оннуктар баар буолааччылар. Туох икки класс бүтэр туох буолбута прогресс типа математикаҕа уонна физикаҕа класс биэрбиттэрэ. Онно ноутбук былырыын эмиэ биэрбиттэрэ элбэҕи. Быйыл оскуола үрдүк ситиһии көтөллөннө. Дьиэ кэргэн кыһата диэн бырайыагынан үлэлээн, Бүтүн Арассыыйатааҕы 500 тыһыынча суумалаах гран ылары ситистэ. Оҕо дьиэ кэргэнигэр төрөппүттэрин кытта алтыһара олус аҕыйаата билиҥҥи кэмҥэ. Аҥардас оттон бу кэпсэтэрбит даҕаны бииргэ алтыһан ону-маны оҥорорбут даҕаны аҕыйаата диэммит биһиги бу оскуолабытыгар бу дьиэ кэргэн кыһата диэн бырайыагынан үлэлиэххэ диэн бары сүбэлэһэммит оннук үлэлээтибит уонна бу бырайыакпытынан российскай тэрээһин знание диэҥҥэ граҥҥа кыттаммыт 500 тыһыынча ыллыбыт. Бу граммыт биһиги семейный туристический маршрут диэн тэрийбиппит, бырайыакпыт аата. Ол бырайыакпытынан кытынныбыт. Онтон мантан хаас бу бырайыакпытын үлэлэтиэхпит диэн эрэнэбит. Оҕолор төрөөбүт төрүт сирдэригэр киин сирдэртэн итэҕэһэ суох билиини ылан, олох хаамыытынан тэҥҥэ сайдан, иннин диэки эрэллээхтик хардыылыыллар. Чахчы, кыра нэһилиэк инники сайдыыта, үлэлэригэр бэриниилээх, дойдуларыгар тапталлаах дьон олороруттан быһаччы тутулуктаах. Дая Барашкова, Айысен Семенов, Чурапчы, Бахсы. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн сэрэдэ, онон юрист сүбэтэ рубрикабыт эмиэ бар. Эһиги ыйытыыларгытын биһиги күүтэбит WhatsApp нөмеригэр 894 279 сүрбэккэ 612. Упсын бу юрист эйгэтэ олус киэҥ. Ыйытыылар элбэхтэр. Маныхаттан бүгүн эһиэхэ биһиги быһа эпиргэ хайаан даҕаны хоруйу булуохпут. Ыыталарыҥ, толкуйдууларыҥ кэлли даҕаны бириэмэтигэр биһиги эһиэхэ таһаарыахпыт. Оточа сыл бүтүүтэ хас биирдии тэрилтэ үлэ түмүгүн таһаарар үтүө үгэстээх. Биһиэхэ Сунтаар улууһун ыччат политикатын отдела сылы түмүктүүр, бастыҥнары чиэстиир тэрээһинтэн сюжет кэллэ. Ону көрүөҕүҥ. Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинигэр улуус бастыҥ ыччата муһунна. Ол курдук ыччат отдела сылы түмүктүүр бастыҥ тэрээһинигэр үчүгэй үлэлээх, көхтөөх эдэр дьону чиэстээтилэр. Ыччат бэлиитикэтин отдела ааһан эрэр сылга чопчу бырайыактыыр үлэлэри ылсан сүрүн болҕомтолорун туһаайан үлэ барда. Ол курдук улуус баһылыга Анатолий Григорьев көҕүлээһининэн араас хабааннаах бырайыактары оҥорор офис тэриллэн ситиһиилээхтик үлэлээтэ. Билигин биһиги федеральнай уонна региональнай проекттар грана кыттыыны ыллыбыт. Ол курдук буолла биотоптахха миллион хойга проект оҥоһулунна быйыл. Инники даҕаны өссө даҕаны ити өттүтү хайдаммыт үлэлиэхпит диэн былаанныыбыт. А так буоллаҕына бу ыччат маннык наҕараадаланара мин санаабар олус наадалаах диэн тоҕо диэтэххэ ыччат үлэлээтэҕинэ наҕараадаланыахтаах уонна буоллаҕына дьон эргэ көрөн билиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ биһиги үлэбит буоллаҕына сыл устата араас анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьоннорбут химиялары көмөлөһөбүт. Араас бу Аҕам хаастаах да дьоннор буоллуннар. Араас туох баар үлэҕэ барыта биир көмөл алабыт. Ону ыччаттар барытын үлэлии олоробут. Ону дьон эргэ билиэхтээх, ол туһугар биһиги дьоннорбутун наҕараадалыахтаахпыт хас сыл аайы диэн. Маны тэҥэ тыа сирин ыччатын көҕүлүүр сыаллаах «Вам вызов» диэн хамсааһыны тэрийэн ыыттылар. Манна хас биирдии нэһилиэк туора турбакка сыл устата бырайыактыыр үлэттэн саҕалаан үтүө дьыаланы оҥорууга тиийэ араас хайысхалаах үлэни тэрийдилэр. Кыайыылаах хамаанданнан Устье нэһилиэгэ буолла. Улууһун таарылууһугар маннык спартакиада буолара наһаа үчүгэй эдэр ыччаты түмэр, бэйэ-бэйэни билсиһиннэрэргэ наһаа үчүгэй проект. Холобура, эдэр ыччаттар биһиги илимнииргэ бара сылдьыбыппыт. Онтон буоллаҕына туругуттууга спортивнай күрэхтэһиигэ кыттыбыппыт. Тойдаахха эмиэ молодежный встречаҕа бара сылдьыбыппыт. Олус үчүгэй уонна атын нэһилиэктэри көрөр эмиэ интэриэһинэй биһиэхэ. Сунтаарга олус элбэх общественнай тэриллиилэр бааллар. Кинилэр дьон олоҕун тупсарыыга, кыаммат дьоҥҥо көмө буолууга, онтон да атын хайысхалары ылсан үлэлииллэр. Оҕону кыра сааһыттан сахалыы тыыннаах иитиигэ үлэлиир Күөрэгэй түмсүү көдьүүстээх үлэтин иһин наҕарааданы тутта. Биһиги бу Ийэ тыл түмсүүтэ Күөрэгэй ийэлэр түмсүүлэрэ оҕолорбутун сахалыы саҥардаары хамсана сылдьабыт. Эдэр ыччат маннык коллективе биһигини сыаналаабытыгар дириҥник махтанабыт Трофим Алексеевичка уонна кини саламта салайааччыларыгар. Эдэр ыал үүнэр көлүөнэни иитэн таһаарар, нэһилиэк аатын-суолун көмүскүүр, эрчимнээх үлэни-хамнаһы ыытар сүдү күүһүнэн буолар. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэттэр бэйэлэрин айымньылаах үлэлэрин, дьоҕурдарын, сатабылларын көрдөрөр быыстапка турда. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн диэн күрэххэ кыайбыппыт уонна республикаҕа ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Уонна бу иллэҥ кэммэр бу элбэх үс кыыс оҕолоох буолан маны киэргэллэри эҥин оҥорорбун сөбүлүүбүн. Бу биһи Тихоновтар дьиэ кэргэттэрэ биэс оҕолоохпут. Оннотон иллэҥ кэммитигэр бар хэмийэннэн дьиэ кэргэннэ хирастыырбытын ордоробут. Кыргыттарбын кытта хирастатабын. Онно улахан уолбун булка үөрэтэбин. Оннотон үксүлэрин успуордунан дьарыктанабыт. Ыччат политикатын отдела маннык тэрээһиннэргэ мэлдьи улахан ырыаһыттары ыҥыран ыалдьыттатар. Ол курдук ааспыт сылга Саха сирин филармониятын артыыстара ыалдьыттаабыт буоллахтарына, бу сырыыга эстрада сурууһа Арьян ыалдьыттыыр. Бу курдук ыччаты биир санааҕа түмэр, инникигэ сирдиир көмө буолар салалта быйылгы үлэ түмүктэрин таһаарда, бастыҥнары бэлиэтээтэ. Саҥа күн мэлдьи ситиһиилээх буоллун. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев. Күндү көрөөччүлэрбит олус бэрт тэрээһини биһиги көрөн аастыбыт. Онтон эһиги бу сылгы үтүө түмүктэрин эмиэ аа-дьуо бэйэҕитигэр ханна эрэ суруйуун эбэтэр тон чугас дьоҥҥутун кытта үллэстин, кэпсэтиҥ. Онтон саҥа сылга эмиэ тон баҕа санаа картатын, онтон даҕаны атыны уопсайынан тугу эрэ торумнуу сылдьар буолуохтааххыт, ол онтугу барыта олоххо киирдин, онтон бу күннэргэ хайаан даҕаны оҥороорун диэн этэбит. Ото саҥа сылга уопсайынан олус элбэх өҥөлөр киирэллэр. Бу сылга туох өҥөлөр баалларый, онтон даҕаны атыны бүгүн биһи кэпсэбит. Биһиэхэ мин докумуоннарым киин сүрүн специалиһа Күннэй Корнилова ыалдьыттыыр. Күннэй Михайловна, үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьоттон бу сылга дьэ туох саҥа өҥө киирдэй биһиги дьэ биир дойдулаахтарбытыгар дьон туһа диэн. Үтүө сырдынан өссө биирдэ бастатан туран кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин эмиэ эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна бу түмүктэнэн эрэр 2024 сылга дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ, онно сиэттэрэн өссө түгүл дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах өҥөлөр тустарынан сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук, тохсунньу ый бастакы күнүттэн 25 саастарыгар дылы ыал буолбут эдэр ыалга диэн саҥа өҥө киирбитэ. Ол өҥө төлөбүрэ биэһин тыһыынча холкуой буолар, кэргэнниилэртэн биирдэстэригэр төлөнөр. Заявлениены электронно Е-Якутия Саха сирин порталынан ыыталлар. Ол ата эдэр ыал регистрацияланан баран да, хаахсаланан баран. Да, сааксаланар. Эһиэхэ үрэн киирэллэр, ата эһиэхэ үрбэттэр. Ох, электронно эрэ береллер. Да, Е-Якутия портал нөҥүө туох да эбии документ сыһыарыта хоох заявление ыыталлар. Наһаа үчүгэй. Отон холобура үтэ хүрбэ биэстэргэ да иккиэн оннук буолуохтаахтар дии саастар. Иккиэн, аха. Биир улахан буллаҕына матталлар. Хөп. Онтон. Өссө туох өҥөлөр баалларый? Эбии. Бу выплата, эдэр ыал выплататын өссө туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ирдэбилэ диэн иккиэн кэргэнниилэр РФ гражданстволаах буолуохтаахтар, Саха сиригэр пропискалаах, хүрбэ биэстэригэр дылы саастаах уонна бастакыларын ыал буолуулара ирдэнэр. Өссө дополнительнай туох өҥөлөр бааллар диир буоллаххытына, бу сылга үһүс оҕо уонна кэнники оҕо төрөөбүтүн туһунан ыал үрдэтиллибит ийэ хапытаалын ылар буолбуттара. 2023 сыллаахха ийэ хапытаала 105 690 кубай эбит буоллаҕына, бу сылга 300 тыһыынча буолан турар. Ону таһынан бу сокуон бырайыагынан сир атыылаһыытыгар эмиэ туттуохха сөп буолла уонна оҕо стоматологическай, ортодонтическай эмтэниитигэр, проеһыгар эмиэ туттуохха сөп буолла. Тыаллар дии. Аха, бу именно үһүс уонна кэнники оҕо төрөөһүнүгэр ийэ хапытаалын. Аны таһынан 2022 сыллаахха үйэ оҕолоро диэн дети столетия сертификат киирбитэ. Бу сертификат билигин 110 тыһыынча 775 сокуой буолан турар. Кимиэхэ ананар диир буоллаххытына, тохсунньу ый бастакы күнүттэн 2021 сыл 22 сыллаахха төрөөбүт оҕолорго уонна 2027 сыл ахсынньы 31 күнүгэр дылы төрөөбүт оҕолорго ананар. Ханна ыытыахха сөбүн диир буоллаххытына, бу хапытаалы оҕо үөрэҕэр, дьиэ условиятын тупсарыыга ыытыахха сөп. Оҕо аатыгар бааҥҥа вклад арыйыыга ыытыахха сөп, кини страховкатыгар ыытыахха сөп уонна бу Россия иһинэн ыал сынньаныытыгар эмиэ ыытыахха сөп. Тыый, оҕото путевкаҕа диэ. Ийэ уонна оҕо санаторно-курортнай сынньаныыта сынньаныытыгар или эмтээһинигэр кэлэн бараннар заявление ыыталлар компенсацияҕа. Ол аата бу туттуллубут харчыны төннөрүөххэ сөп буолла. Оччо бастаан бэйэтин харчытыгар баран кэлэн баран компенсация курдук төлөнөр. Сөп. Ото саҥа уларыйыы бөҕө киирбит эбит дии. Биллэн турар, ол биһигини үөрдэр. Ото кэлэр сылга дьэ туох эмэ маннык сир түгэҕинэн иһиттэххинэ бааллар дуо? Эмиэ Кэлэр сылга үтүөҥөлөр. Аха, отон биир киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Пока официальная информация кэлэ илик. Онно кэллэҕинэ биһээт бартыгар сырдатыахпыт. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэригэр ото билигин бу ааспыт биһи биэрибитин эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Били дьиэ-уот төлөбүрүгэр кварплатын училытахха диэн субсидияҕа билигин даҕаны хайабыланньаны ылаҕыт да бүтэр хоохту. Билигин даҕаны ылабыт аха агентство субсидий өҥөтө 30% 12 ый тухары төлөөбүт харчыларын төнүннэриэхтэрин сөп компенсация курдук сыл аайы оннук биэриэхтэрин сөп. Күннэй Михайловна, дьэ бу ааһан эрэр сылга саамай ханнык бу өҥөҕө элбэх хайабыланньа киирдэй? Биһиги дьэ республика олохтоохторо Именно бу ийэ хапытаалларын көрөр буоллахпытына, заявлениены үгүс элбэх ыал ипотека сабааһыныгар ыыталлар. Уонна ремоннаммыт дьиэ чектарын мунньан туттаран компенсация курдук ылаллар. Да, в основном инник. Ити үйэ туохтаах? Ити үйэ оҕолоро капитал, онна үһүс оҕоҕо аналлаах сертификат Бары ийэ туһаналлара капитала. биллэн турар дии. Да. Оччо хаамай элбэх ити үйэ оҕолоро сертификат капиталы туһаныы булар. Тан барытын туһаналлар сертификаттары. Иккис оҕо төрөөһүнүгэр, үһүс оҕо төрөөһүнүгэр онно үйэ оҕолоро. Хаамай билбэт диэн туох эмэ баар дуу холобура өҥө? Ким да билбэт, ким да туһаммат, кураанах Ото бу саҥа бу күнтэн ити стоматологическай, ортодонтическай лечениеҕа диэн арылынна. Ол бу күнтэн биһиэхэ МФЦ-га эмиэ заявление биэриэххэ сөп буолла. Ити именно үһүс оҕо уонна кэнники оҕо төрөөбүт сертификаты ытыахха сөп буолла. 300 тыһыынчаны. Вау. Оҕоҕо анаан. Оҕо лечениетигэр. Махтал, Күнэй Михайловна, эйин кэлин саҥа сылынан эҕэрдэлиибин. Онтон бу курдук мин докумуоннарым киин, биһиги толохпутун тупсарарыгар үрдээх үрдүк көмөлөһөр үлэлиир. Онтон эйэҕэс кыргыттар тиийдэхтэринэ барытын үбэлээн биэриэхтэрэ дии. Оннук. Оннук. Ыспапын биллэн турар. Эйиэхэ бары түүнү баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта арахсымаҥ, бииргэ улун. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр саҥа сылынан эҕэрдэлиибит, сэргэх күн буоллун диэн баҕарабыт. Онуттан бу күҥҥэ эрэнэбит биһиги барыта үчүгэй таһаарыылаах буолуо. Биллэн турар, сылбыт түмүктэнэн эрэр буолан сүпсүлгэн барытын оҥоро сатааһын, үлэ кыайтарбат курдук буолуон сөп ардыгар, ото барыта хайдара мунньуллан хаалбыт курдук эмиэ түгэн буолуо. Онтон киһи бэлиэтии көрөрө хайдах эрэ били дьон ыксыы гылыйа сылдьара тута биллэр. Онтон хайдах эрэ налыйа түһүн, сотору дьэ уһун өрөбүллэрбит кэлиэхтэрэ. Онтон таптыыр киирэҕитин көрө-көрө эбэтэр биһиги ханаабытын көрө-көрө салат сии-сии этэргэ дылы ытыахха сөп диэн. Онтон үчүгэйдик, туһалаахтык атаарар тугар эмиэ торумнаан өрөбүллэргитин биллэн турар биһиги ханаабыт эһиэхэ анаан Саҥа дьыллааҕы элбэх биэриилэри эмиэ бэлэмниир. Оттон бу чааска юрист сүбэтэ биһиги рубрикабыт бар Тихон Дормидонтов эһиэхэ эһиги ыйытыыларгытыгар хоруйдуоҕа өскө биһиги WhatsApp нүөмэригэр хоруйдаххытына 894 279 22 62 нүөмэргэ ыытыҥ, кылгастык суруйуҥ, биһиги эппиэттиэхпит. Онто дьэ күн-дьыл туруга хайдаҕый, ол онно эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 градус тымныы, күнүһүн сүрбэ, илин эҥэр төрдүн 4, күнүһүн сүрбэ 4, соҕуруу улуустарга 11, күнүһүн 16 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ, күнүһүн сүрбэ 4, Өлүөнэ алын тардыытынан 31, күнүһүн 30 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 15, күнүһүн сүрбэ 1, Халыман диир улуустарга төрдүн 2, күнүһүн сүрбэ градус, Дьааҥыга 42, күнүһүн 36, хотугулуу арҕаа улуустарга 23, күнүһүн 19 градус тымныы. Дьокуускай куораптыгар сарсыарда 6 чааска 31 градус тымныыта, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораптыгар хотуттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 25 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Ити курдук күн доҕоттор, суолга сэрэхтээх буолуҥ, киин куораппытыгар ити хаардаабыта, онтон ол үс бүк болҕомтолоох буолун диэн биһи эһиэхэ этэбит. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сирин суһал ыстааба терроризмы утары хамыыһыйаны кытта бииргэ мунньах ыытта. Манна дойду үрдүнэн терроризмы утарар комплекснай былаан республикаҕа үлэтин тула кэпсэттилэр. Ил Дархан оскуолаларга уонна да атын үөрэх тэрилтэлэригэр тустаах үлэ улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Санаттахха, терроризмы утары үлэ чэрчитинэн республикаҕа информационнай куттала суох буолуу киинэ арыллыбыта. Дьокуускайга тохсунньу маҥнайгы күнүттэн оптуобус сыаната үрдүө суоҕа. Бу туһунан киин куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Санаттахха, эрдэ 2025 сылтан оптуобус төлөбүрүн бүө солкуобайга диэри улаатыннарар туһунан этии киирбитэ. Ол эрэн билигин маршруттар сырыылара уларыйа сылдьар буолан, төлөбүрү уларыппат туһунан быһаарыныыны ылыммыттара. Дойду үрдүнэн тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хамнас алын кээмэйэ 16 ыалай 6 дэһээтэй бырыһыан үрдээн, хүрбэкки тыһыынча түөрт мөһөөх түөрт солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Бу туһунан Судаарыстыбаннай Дуума кэмитиэтэ иһитиннэрдэ. Парламентарий чопчулаабытынан, МРОТ үрдээһинэ балтараа мөлүйүөнтэн тахса экономика секторын уонна 4 мөлүйүөн бүддьүөт үлэһиттэрин хабыаҕа. Санаттахха, 2024 сылга хамнас алын кээмэйэ 18 аҥаар бырыһыан үрдээн, 19 тыһыынча 2 мөһөөх 42 солкуобайга тэҥнэспитэ. Онтон 2 тыһыынча 30 сылга диэри Владимир Путин МРОТу 35 тыһыынча солкуобайга диэри үрдэтэр сыалы туруорбута. Уус олохтоохторо үтүө санаа харайата аһымал аахсыйаҕа кыттыстылар. Тэрийээччилэринэн хаһыс да сылларын ыччат салалтата уонна улуус дьаһалтатын дьиэтин кэлэктиибэ кыттар. Онтон аахсыйаҕа депутаттар уонна олохтоохтор сыл аайы көхтөөхтүк кытталлар, оҕолорго бэлэхтэри оҥороллор. Биһиэхэ сылын аайы ыытыллар суһамал акция үтүө дьыала харыйата диэн бүгүн саҕаланна. Онно урбаанньыктар, оройуон олохтоохторо, дьаһалта салайааччылара кытталлар. Бу бырааһынньык оҕолорго даҕаны, улахан да дьоҥҥо кэтэһиилээх, дьикти түгэн бу кырдьык баар диэн киһи эрэнэригэр күүс биэрэр бырааһынньык буолар. Мииринэй олохтоохторо анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар мастан кыһыллан оҥоһуллубут харысхал бэлиэлээх хамыйахтары Саҥа дьылга бэлэхтиэхтэрэ. Хамыйаҕы таһынан Саҥа дьыллааҕы бэлэххэ сылаас наскы, минньигэс ас уонна оскуола оҕолорун суруктара киириэхтэрэ. Илииннэн тигиллибит анал мөһөөччүктэри Арыылаах нэһилиэгэр тэриллибит волонтердар штабтарыгар туттарыахтара, бу кэннэ баһыылканы байыастарга ыытыахтара. Оттон хатыҥ мас бэйэтэ кытаанах уонна сахаларга хаамай основной аһыыр иһиппит, чорооммут, кытыйабыт барыта хатыҥтан таххар, хамыйахпыт эмиэ хатыҥтан таххар, ол иһин бу кытаанах мастан кинилэр эмиэ аха сирин сирэ дойдута хатыҥа харыстыыр аҥаччылыыһырыттын диэн уонна сорох хатыахтарга луоскаларга биэс харах бэлиэтин харысхалын туруоруохпут ис сүрэхтэн төттөрү кэлэллэрин баҕаран тураммыт анаан-минээн оҥоролоробут. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан культура киинигэр Москва куораттан аан дойду конкурстарын лауреаттара виртуоз скрипач Павел Голдман уонна баянист Александр Сироткин кэллилэр. Кинилэр «Новый звук» диэн музыкальнай проекторынан скрипка уонна баян аргыстаах кэнсиэр көрдөрдүлэр. Александр Сироткин Томпо олоҕуттан төрүттээх буолан, быйыл саха биллиилээх, биллиилээх мелодиһа Валерий Ноев төрөөбүтэ 85 сылыгар анаан Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута диэн ырыатын ураты тыыннаан оонньоото. Маны сэргэ оҕо искусствотын оскуолатыгар сылдьан оҕолорго мастер-класс ыыттылар, инникитин оскуоланы кытары ыкса ситимнээхтик үлэлииргэ кэпсэттилэр. Александр Николаевич бэйэтэ саха иһиттэн төрүттээх хаандыга бэйэтэ үйэбит буолбут. Онон бу саха иһигэр кэлэн бу именно тыа иһигэр музыкальнай школа үөрэнээччилэригэр талааннаах оҕолорго талаан уонна кинилэргэ инники өттүгэр хайдах хан үөрэхтээх уонна үчүгэй музыкант буолаллара күүс-көмө мастер-класс ыыта кэллэ. Онуттан инники өттүгэр биһи баҕарабыт бу моя музыкальная школаҕа кэлэн мастер-класс ыыттарыахпытын баҕарабыт. Ону таһынан инники өттүн биһи былааннаахпыт онлайн кэлэр кытта Москваҕа олорон эмиэ бэйэбит оҕолорбутун үөрэттэрэр эмиэ былааннаахпыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бу күҥҥэ сулустар дьэ тугу сүбэлииллэрий, бэлиэлэринэн ол ону болҕойуҥ. Хой, толкуйгун түмэн саҥа идиэйэлэри олоххо киллэрэргэ уолдьаспыт. Баҕа санааҕын самнарыма, төттөрүтүн өйөө, Ханнык да түгэн үөскээтин бэйэҕэр эрэллээх буол. Оҕус, бэйэ сыанатын арыый үрдэтэргэ уолдьаспыт, өйдөө, бэйэҕин сэнэнэҥҥин ыраах барыаҥ суоҕа. Чиҥ санаалаах, бэйэтигэр эрэллээх, эппит тыла энчирээбэт киһини хайа баҕарар дьон убаастыыр аналлаах. Игирэлэр, күн ортотугар урут алтыһа сылдьыбыт киһигин кытта көрсөн, уруккуну-хойуккуну саныыһыгыт. Бэйэҥ олоххун киэҥник арыйарга ыксаама, кэпсээн оҥосто сылдьыахтарын сөп. Араак, дьон дьээбэтин өйдөөмүөххүн сөп, онтон сылтаан бэйэҕин харыстанан хаҕыс сыллары бырахтаххына, ол дьону өһүргэтэриҥ чуолкай. Арыый холку буол, дьээбэни-хообону эмиэ өйдүү үөрэниэххэ наада. Хахай, сыалгын ситиһэргэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх сэниэни барыаххын сөп. Мунньуллубуту барытын биир күн иһигэр быһаара сатаама, бэйэҕин харыстаа. Кыыс, тыл барда, бас барда. Бу норуот этиитигэр дылы тылгар-өскөр болҕомтолоох буолуоххун наада. Алҕас барбыт тылтан сылтаан иирсээн өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Ыйааһын, сиэри таһынан ньоҕой буолар туох да туһаны аҕалыа суоҕа. Ардыгар атын дьон эппитин ылынар ордук үчүгэй буолааччы. Бэйэ санаатынан кэрдэн киирэ сыртаххына, балаһыанньа устугуруон сөп. Скорпион иккиттэн биири талар кэм кэлбит. Киһи икки устуулга кыайан олорбот, онон хорсун санааҕын мунньан баран биир хайысханы тал. Бу үлэҕэ да, тус олоххо да туһаайыллар. Охчут, өр сыллааҕы ыраламмыт былааныҥ бүгүн олоххо киириэх курдук. Наһаа элбэҕи ааһан-туораан баран бэринэр сатаммат. Быстах санаалартан босхолон уонна инниҥ диэки кимэн киирэ тур. Чубуку, бүгүн уйулҕаһыт оруолугар киириэҥ, тулалыыр дьонуҥ кэлэ-кэлэ эйигиттэн сүбэ-ама көрдүөхтэрэ, дууһаларын түгэҕин тиэрэ арыйыахтара, үксүгэр истээччи буол. Күрүлгэн, сулустар бу күннэргэ эйиэхэ элбэх тургутууну тэрийбиттэр. Барытын эрдээхтик туораан, бу күн уоскулаҥҥа ылларыаҥ. Барыта орун-оннугар түһүө, этэҥҥэ буолуо. Балыктар, күнүҥ хайдах ааһара бүүс-бүтүннүү бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Маннык түгэҥҥэ күннээҕи суруктаргын илиискэ суруйар тоҕоостоох. Малгын-салгын үчүгэйдик кэтэнэ сырыт, тугу эрэ умнан кэбиһиэххин сөп. Күнү көрөөччүлэрбит эйэхэ тэтик оннары кэпсиибит. Биир тыһыынчалаах саҥа купюраҕа Татарстаннааҕы Метеор теплоход ойууланыаҕа. Ол курдук, Центробанк купюраҕа ойууланар уруһуйдарга куоластааһынын түмүктээтэ. Метеор ойууланарын туһугар 148 тыһыынча куолас киирбит. Бэлиэтээн эттэххэ, бастакы метеор биһиги дойдубутугар 1959 сыллаахха айыллан баар буолбута. Саҥа купюра эргиэҥҥэ 2025 сыл бүтүүтэ баар буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Көрүҥ курдук дьикти, ураты саҥа харчы. Ата билигин сыспах буолаппа Ярославль куорат ойуунанар турар этэ быһылаах биир тыһыынчаҕа өйдөөн көрөрүҥ эрэ алҕас өркөн өйгө кэллэххитинэ эмиэ Георгий Белоусов ыйытыан сөп. Холобура ыйытыларга эмиэ оннук баар буолааччы. Аны туран күн доҕоттор көмүс дьүһүннээх Ава диэн баабыр саҥа этэргэлы интернет сулуһа диэн суруйаллар. Ол курдук, Таиланд зоопаркатыгар олорор баабыр тас көстүүтүнэн уратыта дьон ортотугар улахан болҕомтону уонна биһирэбили ылар олус элбэх лайк, олус элбэх дьон санаатын үллэстэр, онтон бары сүрдээх күүскэ тарҕаталлар. Ата дьэ кыылларга анаан кыыллар күлүүлээх хаартыскаларыгар күрэхтэһии түмүктэннэ. Маныаха дьэ 2005 сыллаахтан ыытыллар күрэххэ быйыл кыайыылаах тииҥ буолбут тииҥ хаартыскатын көрөрүҥ эрэ күн доҕоттор. Ото күрэх сүрүн сыала буолар дьиикэй кыллары кыдьыйыы кыһалҕатыгар болҕомтону ууруу. Онтон бу тииҥмитин көрөбүт. Оттон фотографтар эмиэ күүстээх үлэлэрин түмүгэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Тоҕотойдоххуна сөптөөх түгэни мүччү тутан хаартыскаҕа хатыахха наада. Туппакка тутан. Аха. Онтон көрөргө астык биллэн турар. Уну ураты хаартыскалар холобура ханна даҕаны эһиги булбаккыт да диэн этиэххэ сөп. Ити курдук күн доҕоттор, онтон дьэ бу субуотаҕа үҥкүүлээ бырайыагы көрүҥ. Ааспыт нэдиэлэҕэ дьэ үс паара туруктаах буоллаҕына дьүүллүүр сүбэ председателэ барыларын хаалларбыта, оттон финал олус диэн тыҥааһыннаах буолара күүтүллэр. Үҥкүүлээ бырайыак субуотаҕа киэһэ чаастан биһиги эрэ ханаалбытыгар көрүҥ. Онуттан дьэ ыалдьыаххайыҥ биһиги оҕолорбутугар, үҥкүүһүттэрбитигэр. Онуттан Саҥа дьыл өрөбүллэригэр биллэн турар биһиги биэрибитин кытта эмиэ бииргэ буоларын, биһиги компаниябытын кытта биһиги хаҥа күн суох буолар, ол эрэн биһиэн тубутугар атын сааратар биэрилэр баар буолуохтара. Холобур, кини кимий диэн сааратар, толкуйдатар Георгий Белоусов бэлэмниир биэриитэ бу күннэргэ дьэ уста сылдьаллар. Онтон күөх экраҥҥа эһиги дьүүлгүтүгэр тохсунньу үһүс күнүттэн тахсыаҕа. Онтон даҕаны атын бырайыактар баар буолуохтара. Онон биһигиниин бииргэ буолун. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги эҕэрдэлэргит кэлэллэр. Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин Раиса Федоровна Скрябинаны бүгүҥҥү үөрүүлээх, аҕыс сааскын туолар күҥҥүнэн ититик синикэйигин эҕэрдэлииллэр. Эйиэхэ баҕараллар уһун дьоллоох олоҕу, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, оҕолорун, сиэттэрин истиҥ тапталларыгар уйдаран 100 сааскар дылы олороргор биһиги эйигин бары таптыыбыт, сыллыыбыт диэн кыргыттарын, сиэннэрин уонна хос сиэннэрин эйигин истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Аҕыс саас диэн миһана баран дьоллоох киһи буолаҕын күндү биһиги көрөөччүбүт. Раиса Федоровна биһиги киһибитин эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит түгэнин туһанан саҥа күн биэрии редакциятыттан Онтон манна ити туохтар кэлэллэр сөп, юрист сүбэтигэр ыйытыылар, онтон сотору кэминэн дьэ Тихон Дарминтонов кэлиэҕэ. Билигин даҕаны ыытыҥ, билигин ыытын олох этэргэ ыйытыыларгытын тоҕо бүтээрин даҕаны дьэ олох ыйытыы бөҕө киирэр, онтон бириэмэ бүттэҕинэ эмиэ хомойуох иһин хобура эппиэти туппат түгэҥҥит эмиэ баар буолуон сөп. Онтон хоруйуулар туһугар билигин ыыттаххытына эһиги успейдыаххыт. Ата 2024 сыл түмүктэнэн эрэр саха итэҕэлинэн бу ааһан эрэр сыл таптал таҥарата Айыыһы Тийэ Хотун сыла буолар. Саҥа сыл саҥа сылы көрсүү хас биирдии киһиэхэ уопсайынан сүдү улахан суолталаах. Тоҕо тоойдоххуна саҥа кэрдиис кэмҥэ биһиги үктэнэбит. Маныаха дьэ саҥа ааһан эрэр сылы хайдах атаарыахтаахпытый, саҥа көрсөр сылы хайдах көрсүөхтээхпитий ыйытыы элбэх, хоруй аҕыйах. Биллэн турар, манна үгүс дьоннор мунаахсыйар буолуохтааххыт. Бу ыйытыыга дьэ бэйэтин санаатын үллэстэр, саха итэҕэлин. тарҕатааччы, ытыктанар алгысчыт Матрена Николаевна Филиппова Ыдьаайыны биһиги эһиэхэнэн көрдөстүбүт, ону болҕойуҥ. Аламай күн сыламынан үтүө-мааны сахабыт дьоно, ол аата бүгүҥҥү үүммүт күммүт эйиэхэ үтүөнү үчүгэйи сырдыгы-ырааһы, арчыны алгыһы эрэ анаатын. Сөмдьүгүттэн ылбыт бүтэрэ чугаһаан эрэр, ол ылбыт биһиэнэ оттон бары билэрбит курдук бу таптал таҥарата дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун сыла буолар. Онно биллэн туран оттон олоххо буоларын курдук бу ылбыт биһиэхэ арааһынайдаан оттон киһи-киһи аайы дьайдаҕа. Түһүүлээх, тахсыылаах, охсуулаах, үөрүүлээх, хомолтолоох диэбит курдук. Уонна оттон бу бу кэммит билигин сүрдээх ыарахан араллааннаах, айдааннаах кэм буоларын быһыытынан үгүс харах даҕаны уулаах буолуон сөп бу ылбыт. Ол гынан баран биллэн туран наар куһаҕан өрүтүн көрө сылдьыбаккабыт биһиги үтүөтүн үчүгэйин үрдүктүк тута сылдьыахтаах буоллахпыт дии. Киһи барахсан көрдөххө эрэ соҕотох курдугун иһин бэйэтигэр бу чараас эйгэлээх, бэйэтигэр манна былыттаах, хамсыыр вибрациялаах, дьиримнээх диэн буолар. Ол иһин киһи барахсан бу сылга киттийбитин, санааҕын аалларбытын, дьаҥ-дьаһах, ыарыы да буоллун, бүүс-бүтүннүү онтукатын эрэ бэйэтин аттыгар тута сылдьан бу былытын ыаһырдыбакка, хараҥардыбакка, этиҥнээх ардах былтыгар кубулутан хара куутагынан тохпокко, бу маны суох оҥорон ыраастаныахтаах. Бу сылга миэхэҕэ туох ордук улахан ситиһии табыллыыны аҕалбыт эбитий, эбэтэр туох миигин бу самнарбытый, санаабын түһэрбитий? Дьэ итини бүтүннүү кини анааран, анализтаан, дьэ, сөптөөх маннык санааҕа тиийэн кэлиэхтээх. Уонна бу сылга кини туохтан сылтаан ордук үчүгэй ситиһиини ситиспитин, туохтан сылтаан дьэ бу дьиэ кэргэнигэр маннык үчүгэй тутул үөскээбитин булан ылан ону хатылыырга кыһаллан. Дьэ, кэлэр сылга эмиэ ону хатылаан, онтубутун да өссө бигэргэтэн, чиҥэтэн, туох эрэ кыһалҕаны буолбакка, санааны-онону буолбакка, үтүөтүн, үчүгэйин күн-күнүн бу кыайыытын-хотуутун дьону дьэ ити буолар. Кэлэр сылга дьэ бу айыы барсан төһөлөөх элбэх киһиэхэ быйыл туһалаабыта, харыстаабыта, арчылаабыта, араҥаччылаабыта буолуой. Ол иһин дьэ махталлаах буолуохха наада. Дьэ онон биһиги биир саамай үтүө түгэммит диэн буолар. Үтүө өрүтүн өрө тутаммыт, куһаҕаны барытын бу сылга ыараханы барытын хааллараммыт, бу кэлэр сылы махталынан көрсөрбүтүгэр эрэлинэн итэҕэлинэн. Юрий сүбэтэ саҥа күн биэриигэ эһиги ыйытыыларгытыгар биһиги хоруйдуубут. Тихон Дарминтонов үтүө сарынан кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Үтүө сарда, саҥа дьылынан. Онотон көрөшербит ыытын ыйытыыларгытын WhatsApp нөмеригэр Маннык паара Тихон Вячеславовичка ыйытыылаахпын сноскаҕа барарга хаарбах дьиэ собственнига 15 сыл пропискаланан олорбут буолуохтаах дииллэр. Арай бу киһи өлөн хааллаҕына бу квартираҕа пропискалаах, аҕыйах сыл собственник буолбут оҕото саҥа квартира ылбат дуо диэн Дора Гоголева диэн көрөөччүбүт ыйытар. Ата итиннэ ити хаарбах дьиэттэн көһөрүү программата то биһиги республикабытыгар үлэлээбитэ син балай да буолла. Россияҕа хаама ити квадратный метринэн биһиги то бастаан иһэр курдукпут көрдөххө. Ол иһин ото итиннэ 15 сыл эбэһээт пропискалаах диэн буолбатах. Бу киһи холобура дьиэҕэ-уокка олорбут, игин буоллаҕына кини ылар бырааптаах. Онтон холобура өлөн хааллаҕына, ол кинилэр холобура наследниктара диэн буолар буоллаҕа дии, ол аата кини кэнниттэн хаалааччылар эмиэ бу кинилэр ол дьиэни ылар эмиэ толору кыахтаахтар. Или компенсация буоллаҕа дии, холобура холобура көрүҥ ылыахтарын баарар буоллахтарына. Дорооболорум биһиги аймахпыт аатын ааттаабаппын анал байыаннай дьайыыга барбыта уонна кураҕа суох сүппүт ону хайдах билиэххэ сөбүй диэн. Ото итиннэ буоллаҕына хэбилэниилээх күүстэр министерствота бар Россия иһинэн үлэлиир ол иһин кинилэр эмиэ итиннэ сураҕа суох сүппүттэр холобура итиннэ көрдүүр ирдиир үлэни күннэтэ ыыта сылдьаллар ол иһин буолла итиннэ. Үксүн боллаҕына генетическай материалгытын холобура ити Ростов индиэкки холобура биэрэн кэлээччилэр ураҕа хуох үппүтүн боллаҕына мантан игин холобура генетическай материалгытын иин ыланнар холобура кинилэри ирдээтэхтэр онно биэрдэххитинэ кинилэр эмиэ оннук буларга көмөлөһүөхтэрин сөп ото уонна патриотическай араас тэрилтэлэрбит эмиэ бааллар билигин защитник отечества диэн улахан государственный фонду үлэлиир онно игин туох боппуруостаах буоллаххытына онно баран эмиэ ыйыталаһан чуолкайдаһан холобура эппиэккэ боппуруостаргытыгар эппиэт ылыаххытын сөп. Мин атым атын паспорбар Дария диэн һэ паспорбар була Дария диэн сылдьабын. Дьиэбин оҕобор хаалларарбар манныка документыгар кыһалҕа көрсүөхпүн сөп дуо диэн. А көрсүөххүн сөп ити холобура наследство эгин итини вопростар баар буолааччылар. Дария диэн хуруллубут атыҥҥа паспорынан Дария диэн ол иһин буолла итиннэ дьэ хукка эгин холобура ирдэһэригин үлэлэр барааччылар ол иһин оннук күчүмэҕэйдэри көрсүбэт курдук эрдэтинэ ити ЗАГС-ын өҥүө ааккытын игин холобура чуолкайдаан сөпкө докумуоннаргытыгар барыта сөпкө сурулларын курдук ото кыһаллыаххытын наада. Сылайа хамнас тоҕо бюджет үлэһиттэригэр эрэ эбиллэрий, атын АО тэрилтэлэргэ тоҕо хонтуруолга ылбаттарын налогу бара төлүүбүт? Ото хамнас алын кээмэй диэн баар, холобура уонна ити индексацияланар буоллаҕа дии сылаайы инфляция бырыһыаныттан тутулуктаах. Онтон ити бюджетнай тэрилтэлэр буоллаҕына, холобура биир укааһынан, биир уурааҕынан дьэ үрдээн баран кэлэр. Онтон сылаайы трехсторонний хамыыһыйа диэн баар. Социально-трудовые отношения диэн. Онно холобура ол соглашениеҕа кыттыһаннар игин чааһынай работодателлэр холобура обязательство ылар буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ холобура хамнас алын кээмэйиттэн холобура хамнаһын кыра буолуохтаах. Уонна холобура итиннэ индексация ити коллективный договоргытыгар иин барыта хуруллан иһиэхтээх. Ол иһин ити художественнай муниципальнай тэрилтэлэргэ били туох быһыытынан хаччы бюджекка баарын быһыытынан холобура биир кумааҕынан үрдүүр. Холобур биир указ таҕыста, распоряжение таҕыста, ону үрдүүр ыраас. Онтон ити чааһынай тэрилтэлэргэ итиннэ механизм атын хоҕус, ол иһин холобура итиннэ туох харгыстар игин баар буолуохтарын сөп. Хаарбах дьиэни уһуут нөҥүө харчынан ылыахха сөп дуо, ханна сиһилии билсэллэрий диэн? Ото уһуута да уһуох холобура олохтоох дьаһалталар да дьарыктаналлар, манна холобура туох диэн баар департамент эмиэ баар республиканскай бу ити хаарба дьиэлэрин дьарыктар онно хора рыночнай дьиэ рыночнай төлөбүрүн оценка оҥотторон баран холобура иһин биир итинник ылыахха эбэһээт хуукка барааһын диэн буолбата хуукка холобура эн киинэр биэрэр хууммаларгар хөбөлөспөт эрэ буоллаххына барыхтаах буоллааҥ дьонтон тыл тылга киирсэн холобура итинник соглашение түһэрсэн компенсация ылыаххын сөп Аны маннык ыйытыы баар, коммунальнай компенсация тэрилтэ специалистэригэр хайаан да төлүөхтээх дуо диэн ыйыталлар. Коммунальнай төлөбүр компенсациятын да. Коммунальнай төлөбүр компенсациятын билэр учууталларга иһин холобура итиннэ көрүллээччи. Ол аата холобура ураты араҥаларга эрэ көрүллэр. Онтон эн холобура дохуотуҥ бу кварплата төлүүргэ тиийбэт буоллаҕына субсидия агентствота диэн баар. Билигин госуслуга эгин нөҥүө дьиэҕиттэн смартфонтан тэйбэккэ туран заявлениен биэриэххин сөп. Холобура итиннэ хаччыҥ тиийбэт буоллаҕына субсидия ылыаххын сөп. Бу баай-дуол бас билээччилэргэ эрэ буолбатах, арендалаан олорорго эмиэ туһуланар. Ийэм сберкнижкатыгар хаалбыт харчытын ылыахпын сөп дуо? Аҕыс ый буолла, хотубун нотариус суох. Ото итиннэ буоллаҕына хотуга нотариус суох диэ. Хайдах нотариус ото бараларыгар баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онтон итиннэ олохтоох бэйэни салайыныылар эмиэ нотариальнай. Нэһилиэккэ улуутта тиэхэннэрэ. Дэриэбинэ аты. Ат ото улуус киинигэр эбэһээт нотариус баар. Ол иһин алта иһигэр эһиги алта кэнниттэн буолбатах алта иһигэр эһиги нэһилиэстибэҕэ киирэр туһунан хайыбылыанньа нотариуска биэрэҥҥит наследствоҕа киирэҕит. Онтуккутун көтүттэххитинэ дьэ хуутунан дьэ убаастабыллаах биричиинэ быһыытынан ылыйаҥҥыт суутунан эрэ ылыаххытын сөп сберкнижкаҕа баар харчыны эмиэ. Кып-кылгастык тыаттан хаарбах дьиэттэн көһөрүү куоракка ылыахха сөп дуо диэбиттэр. Куоракка ылыахха сөп икки сыл ду да икки да үс сыл буолла. Онно боллаҕына ити федеральнай сокуоҥҥа эн сөбүлэҥиҥ баар буолуохтаах диэн. Ол аата буоллаҕына, холобура, эн сөбүлэҥҥинэн сорох, холобура, оройуоннарга дьиэгин тутуллубат. Аха, ол иһин боллаҕына итиннэ куоракка то звезднайга ыла бөҕө олороллор. Дьэ. Инна туох да хааччах хуох, ону Тихон ылабыт диэн бэйэҥҥин этиэххин наада. Тихон Вячеславовичка бары түүнү диэбиттэр, ону сыллаабы смайлигынан бэйэлэрин дьиттэрин тиэрдэллэр. Эйиэхэ махтал, кэлин хаҥа халынан. Күндү көрөөччүлэрбит, бииргэ болун, ыраатымаҥ. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускай куорат чааһынай уһуйааннарын салайааччылара хас да ый устата судаарыстыбаттан толуйуу төлөбүрүн ылбакка олороллорун туһунан эттилэр. Ол курдук үөрэҕирии министиэристибэтин кытары түһэрсиллибит сөбүлэҥҥэ олоҕуран, толуйуу тэрилтэ ороскуотун туһунан отчуоту туттарбытын кэннэ 10 күн иһигэр төлөнүөхтээх. Ити харчыттан баспытааталлар хамнастара, оҕолор астара, дьиэни-уоту харайыы көрүллэр. Үбүлээһин кэмигэр оҥоһуллубакка чааһынай уһуйааннар саҥа дьыл иннинэ сабыллар кутталлаах тураллар. Онтон министиэристибэҕэ этэллэринэн, төлөбүр барыта кэмигэр төлөнө турар, ол курдук билигин балаҕан алтынньы ый үбэ толору төлөммүтүн туһунан эттилэр. Ити эрээри тустаах үлэһиттэр этэллэринэн, чааһынай уһуйааннарга хамнас олус кыра буолан, үлэһиттэр уурайаллара бэлиэтэнэр. Субсидия кэннин кэмҥэ оттон бу билигин наһаа тутуллар буолла. Этинтэн сылтаан үлэһиттэр хамсыыллара элбээтэ. Иитээччи көмөлөһөөччүтэ, холобура, биһиэхэ сылга хаста даҕаны уларыйар. Онуттан үлэһит көрдүүр эмиэ олус эрэйдээх. Онуттан барыта бу үлэ хаачыстыбатыгар охсор. Үөһээ Бүлүүгэ хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү программатын иитинэн өссө биир саҥа дьиэ үөрүүлээх арыллыыта буолла. Түөрт этээстээх элбэх квартиралаах дьиэ хаһаайыттара күлүүстэрин туттулар. 1903 квадратный метр иэннээх дьиэҕэ 37 квартира баар. Быйыл бу программаннан Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр төрдүс дьиэ киирдэ. Саҥа дьыл иннинэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу улахан суолталаах үтүө күн тосхойдо. Бу тэрилтэ Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уже номнуо алтыс дьиэтэ буолар. Онон опыттаах үчүгэй подрядчик. Качестволаах дьиэлэр тутан. Ол кэнники ирдэбиллэринэн МКДлар бары переселение программадан туллар МКДлар бастакы этажтара теплай поллаах буолаллар. Билигин оннук. Уонна пожарнай безопасность өттүнэн эмиэ хас квартира аайы, хас хос аайы сигнализация тураллар централизованный. Ити микрорайоҥҥа турар туспа котельнай бар. Ол котельныйтан туһунан именно ити үс МКДны хааччыйар котельнай уута эмиэ онтон кэлэр. Дойдуга маассабай спорт күүскэ тэнийэн эрэр улахан спорт уораҕайдара оҥоһуллаллар. Ол гынан баран тыа сиригэр идэтийбит тренердэр, инструктордар соччо барбаттар. Маныаха үүнэр сылтан президент Владимир Путин сорудаҕынан «Земскэй тренер» диэн саҥа федеральнай барыл олоххо киирэн саҕалыаҕа. Бу тосхол ис хоһооно тыа сиригэр үлэһиттэри тардар атын барылларга маарынныыр, онон тренердэр уонна инструктордар тыа сиригэр бардахтарына биир мөлүйүөнтэн кырата суох көмөнү ылыахтара. Саха сирин спорка министиэристибэтэ бу саҥа федеральнай тосхолго эмиэ кыттар былааннаах. Бу спорт үлэһиттэригэр учууталга уонна тренергэ хамнастара кыра диэн биһиги көрөбүт. Өлүһүн баҕата бүһүрдээх элбэх специалист силовой структура бараллар, хора МЧС-ка буллун, МВД-га, полицияҕа, Росгвардияҕа үрдээх элбэх специалист студеннар бараллар, то выпускниктар. Условия хота эмиэ бар была. Эти эмиэ хайысха бар. Өлүһүн бу кырдьык бары хоту үлэлэригэр, атын иһингэ бары үлэлэригэр кырдьык улахан стимул бар буолта. Киин куоракка оҕунан ытыы республикатааҕы күрэҕэ ыытыллар. Спортивнай тэрээһиҥҥэ хас да хайысханнан 200 кэриҥэ киһи кыттар. Бэҕэһээ охчуттарга квалификационнай түһүмэх ыытыллыбыта, онтон бүгүн тус уонна хамаанданан бастыыр иһин кирсиилэр буолуохтара. Бэлиэтиир буоллахха, күрэххэ дойду уонна республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэттэрэ кытталлар. Икки оҕом уорга үөрэнэллэр. Кристина уонна Бүлүүттэн Самсон Спирдонов. Өссө икки оҕобут Бэрдьигэстээхтэн бааллар Зыков уонна Афанасия Валентин диэн. Тэми каралаан спорт школаларга биэрэ сатыыбыт. Тоҕо диэтэр биир дьарык диэн иһин биир улууска биир дьарык, элбэҕэ иһин биир ситиһэр буоллахха иккилии дьарыкка тиийиэххэ наада. Оннук дэриэбинэҕэ улууска ыарахан спец спорт школаларга иһин табыллан улахан результакка тиийиэххэ сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолан көрсөххө диэри. Күнү көрөөччүлэр эһигини Копи центр тэрилтэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиир, бэйэлэрэ оҥорон таһаарар бэлэх сувенирдарын Горькай атынан уулусса 100 уонна Курашов атынан уулусса 6 нүөмэрдээх дьиэтиттэн ылыаххытын сөп диэн биллэрэр. Сахалыы дьэрэкээн холска бэчээттэммит багеттаммыт уруһуйдар Саһыл уонна бөрө ый кыыһа таал-таал эмээхсин остуоруйа матыыптарынан харыйаҕа ыйыыр киэргэллэр эһиги бу экраҥҥытыгар көрөҕүт. Үрүҥ уонна кыһыл көмүс өҥнөөх сахалыы харыйа оонньуурдардаах набордар ураты тыыннаах бэлэх саҥа дьыл аптаах киэһэтигэр буолуоҕа. Ый кыыһа сервировочный набор, Онно киирэр остуолга уурар дорожка, салфеткалар, салфетка тутар акрил оҥоһук уонна харыйа киэргэлэ. Строганина набора наборга баар туус, перец кутар иһиттэр уонна балык уурар улахан бүлүүдэ. Бэлэх быһыытынан олус үчүгэй, онуттан биллэн турар аҥа дьыллааҕы остуолгут биир ураты киэргэлэ буолар. Набор бэйэтэ подарочнай коробкалаах, онно тус сурук суруктарыххытын эмиэ сөп күн доҕоттор. Копи Центр тэрилтэ эһигини кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Кыра сулус, кыра тойон испиктаах туһунан бу түһэсэрдэ биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр бу түһэсэрдэ. Олоҥхо театрын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Лена Оленева, Аленова Кыра сулус кыра тойон испиктаах сүрүн оруолун толорооччулар Эрхан Степанов уонна Александра Сафронова үтүө сырдан. Дьэ, ахсынньы сүрбэ үс күнүгэр дьэ бу испиктаах премьерата буолар дии дьон дьүүлүгэр бастакытын тахсыаҕын онтон баһаалыста бастаан туран бу театр иһинэн үлэлиир студия буолар спектакль буолар буллаҕа дьон баһалса сиһили кэпсиэххэ хаһан баар буолбутай бу студия уонна төһө элбэх оҕолор кимнээх дьарыктаналлар манна Биһи бу оҕолорго аналлаах театральнай студиянан бу номнуо онус сылыгар баран эрэр. Бу студиябыт Наталья Слепцова Корякина диэн мин бэйэм чугас дьүөгэм уонна бииргэ үлэлиир үөлээннээҕим. Кинини кытары бу театральнай студиянан дьарыктаммыппыт ото ыраатта. Бу спектакльбит биһиэхэ 14 спектакльбит буолар. Онон бу олорор оҕолор оттон бу холобура Эрхан Степанов биһиэхэ кэлбитэ бу хэттэ хааһыттан хаҕалаабыта биһиэ дьарыктанан хити курдук отто үлэлээн хамнаан үөрэнэн иһэн сыл ахсын бу көрөөччүлэргэ биһи бу ахсынньы хүрбэ үс күнүгэр киһи алтаҥаартан Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр спектакльбитин көрдөрөбүт. Антуан де Сен-Экзюпери диэн бу отто улуу Европаҕа аатырбыт уһуруйааччы айымньытынан буолар. Ону буллаҕына хахалыы тылбаастаабыта Елена Слепцова-Куорсуннаах. Инсценировкатын биһиэхэҕэ Ольга Янсен оҥорбута. Но бу биһи туруорубут уратыта диэн оттон олоҥхо тутулунан биһиги бу уус-уран тылбытынан хоһоон быһыытынан хуруйан танан биэрбиттэрэ. Олох киһи интэриэһин тардар уонна олох көрүөҕү баҕараллар. Эрхан, эн бу спектакльга сүрүн оруолу толороҕун дии. Эттилэр диэһэтте хааскыттан быһа бу студияҕа дьарыктанаан. Билин эн хас хас саастааххыный? 13. 13. 13 саастааххын. Тыы, ону толох профессионал буоллаҕын дии. А? Бүлүгүн жаргын. Туох оруолун туһунан кэпсээ. Тугу онньугунуй бу спектакльга кими? Кыра тыгыны. Кини кыра киһи. Тугу да өйдөөбөт, барыта үчүгэй дии саныыр. Барыларга ну, махтанаар игин. Наһаа үчүгэй үтүө санаалаах уол дии. Онон кини таптыыр розатын көрсүһэр игин ону хананы билэн билэн баҕарар ол эрэн кин барар кини ханна эрэ онно диэн бу маннык путешествие буолан баран олох кинини үөрэтэр Тыы, дьэ, ону эн онньургун биһиги таһыанаҕа көрүөхпүт буоллаҕа дии Бэлэмнэнии өттө хайдаҕый дии, төһө күүскэ бэлэмнэһэн дьаатый? Бу кэлбит тахсынньы хүрбэ үс күнэ, а? Ото Үстээхтик маннык улаханнык игин үөрэнэ сылдьыбыт. Дьарыктана оттачиваем игин курдук. Манна хайда эрэ буолбут, манна үчүгэй, манна маннык гыныахха сөп, маннык диэн. Биһи эмиэ Лена Семеновна көмөлөһөбүт диэн бу маннык буолуох таах игин Арабы сүбэннэн диэ, чочуйан биэрэҕэ сүбэлэһэн, инини кыныахха маны маны кыныахха диэн дии. Александра эмиэ сүрүн оруолу толороҕун дии бу спектакльга. Спектакль туһунан этэр буолха туох туһунаный уопсайынан? Улахан дьон взглядын, онно кыра оҕо бэйэтэ хайдах итини барытын көрөрүн көрдөрөр спектакль. Ону буоллаҕына оҕо наивный буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына улахан дьон бэйэтэ аһары туохха диэххэ сөбүй? Улахан уже бэйэлэрэ проблемалардаахтар, ону олицетворяйдыыр спектакль. Хадра бэйэ-бэйэҕэ маны харыстабылаах сыһыан олохтуур дии, тулалыыр эйгэҕэ да буоллун, онуттан бар. Улахан киһилэргэ Оҕо буолар хайдах этэйин диэн дии. Улахан киһилэргэ эмиэ инник тустаах спектакль. Улахан дьоннорго дии. Аха. Дьэ, онуттан көрүөхпүт. Эрхан, бу иннинэ оттон элбэх туохтарга өнньөтөҕүн дии, туруорууларга дии. Хайдах аҕалынар? Дьэ, бу студияҕа кэллигит, спектакльгэ бэлэмнэнии холбора бачча чааска буолла диэтэ дии, үөрэх кэнтэ биллэн турар. Ону кэлэн маан тугун аҕатый? Бастаан дьэ, дьарыктанаҕат трениннэр им буоллара булу. Бастаан, аха, сначала маннык туох көрсүһүү Онтон, ну, разминка, естественно, оннук, онтон уже сразу в процесс идем. Барабыт процесска. Сценаҕа бэйэҥ хайдах туттунарга иин Дьарыктаныы бөҕө да? Да. Хайдах киирээни ролгер хан? Моментально. Үчүгэй. Үчүгэй да? Аха. Ити, чтоб ролгун үчүгэйдик көрдөрүөххүн наада сценаҕа, зрительга. Кини Итэҕэйэр гына диэ. Прям киириэхтээххин ролга, чтоб зритель өйдөөтө бу эрхан буолбатах, бу дьиҥнээх кыратыгын. Дьэ, ону өйдүүр эбит өйдөөбөт эбит биһахсын үһүрбэс күнэр көрүөхпүт диэ Эрхан. Ону Эрхан кытаат, онто улаатахха туох булух маҕараный? Улахан артыыс. Ээ, наһаа Киинэҕэ игин уһуллаа оннук маннык. Артыыс эйгэтин баһылыгын диэ. Наталья Александра. Мен араһанай направленияларга бэбин бороболна хатыбын. Но самый меха чугас, наверное, телевидение түнен барарым боло диэн ханыыбын мен. Ты, наһаа үчүгэй дии, Аха. Молодец, кытаат тиибинэн билин хас класскыный? Онус класска үөрэнэбин. Класскын. Чону билин ол бэлиэр талыаххын наада дии, ханнык хайысха бараргын дии. Онто кытаат. Ото бу онус класска хинче били туох оҕоси чэпчэки ознан аха экзаменнар им буолбатах буолан маннык биреман хүрдээх туһалаахтык ытарар эбиккин дии. Бэйэн клаһын оҕолоро эмиэ сылдьаллар ду маныктарга? Оттон клаһым оҕолоро үксүн спортсменнар игин хөп, ону буоллаҕына туох оннук курдук. Эмо культура өттүгэр олох. Культура өттүгэр мин бэйэм активистпын. Спектакльге дьэ туох ролун толороҕунуй? Кыыс диэн ролун толоробун. Бэлэмгин? Бэлэммин аха. Дьэ. Наһаа үчүгэй оҕолор бастан туран тиэххэ наада. Студия төһө оҕо сылдьарый? Оо, элбэхпит оттон сүүрбэ аҕыс оҕо сылдьар билигин. Ну бу то биһиэхэ бу бастакы маннык бэйэбит холонууп буолар. Оҕолор туойаллар, тыыннаах доҕуһуол оонньуур. Онон кэлэн көрүн, истин оҕолорбутун. Кыра сулус кыра тойону испиктаах ахсынньы сүрбэ үһүс күнүгэр диим. Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр буолар. Эйиэхэ махтал, премьера тастыктык астын, кытаатын, тиийэн көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ тиийэн көрүн оҕолорум, театр кэрэ эйгэтигэр тиийэҥҥит, күндү ыалдьыт буолун диэн этэбит. Арахсыман биһиги каналбыттан. Ааһан эрэр сылбытыгар биллэн турар биһиги үтүө түмүктэри таһаарабыт, тэрилтэлэргэ буоллун, театрдар буоллун, уопсайынан элбэх эйгэҕэ билигин дьэ сыл үтүө түмүктэрин таһаарыы буолар. Онтон бу сыл үтүө түмүктээҕинэн биһигини биллэн турар үөрдэр, онтон кэлэр сыл өссө элбэх үтүө түмүктэри биһиэхэ аҕаллын, уонна оннук буоллун. диэн биһиги этэбит онно баҕарабыт. Илэйэ ыраас халлаан мэлдьи баар буолуохтун бу дойдуга. Билигин салгыы сылы түмүктүүр бу федерациялар кубоктарын күрэхтэһиитэ буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги биир идэлээхпит спортивнай журналист Баһылай Посельскай тиийэн көрдөһүттэ. Юно стадион манеһыгар Саха Республикатын ата оонньуутугар федерациятын кубога үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Уон улуустар хамаандаларыттан аҕа уонтан тахса ата оонньооччулар түмсэн сэттэлии ойууларга илин-кэлин түһүстүлэр. Оҕолорго, ыччаттарга, улахан дьоҥҥо, ветераннарга хастыы да бөлөҕүнэн куоталастылар. Уолаттарга Роман Потапов Чурапчы, Марк Никитин Өлүөхүмэ, кыргыттарга Инесса Кузьмина Горнай, Елена Попова Нам, Ыччаттарга Владилен Сергеев Нам, Валентина Иванова Үөһээ Бүлүү, ветераннарга Виталий Васильев Таатта, Егор Захаров Горнай, дьахталларга Валерия Олесова Хаҥалас кыайыылары ситистилэр. Ааспыт сүүрбэһис үйэ Дьааҥыттан күүстээх кылыыһыта Иван Горохов биир дойдулааҕар Чурапчыга үөрэнэр Рома Потаповка харчынан бириэмийэ туттарда. Кубок абсолютнай кыайыылааҕынан Горнай хамаандатыттан Чурапчы ыччата Кай Адамов таҕыста. Кубок кыайыылааҕынан 27 миэтэрэ 34 сантиметры түһэн Тааттаттан Андрей Васильев буолла. Кэлэр хүбэ биэс сылга Манчаары буолар дии. Оннотон үчүгэй бэлэмнээх эбиппин, бэлэмнэнэн эрэбин диэммин бэйэм бу уонна убедись гынным. Хэттэ туоска буолла күрэхтэһии. Онно рекорд оҥордум. Троеборьянан мин бэйэм рекордум турбута хэттэ туоска, ону тупсардым. Аҕа 16 хэттэ ону түһэммин. Хаһан да астымматахпын астынным диэххэ сөп. Рекорд баар Рекорд баар диэммин астынным. Ковахпын тупсардым диэххэ сөп. Ковахпын хүббэ алта метрени түһэммин личкалаатым. Онон астынным, оннуттан кылыым да буурум да үчүгэй, үчүгэй хаалбата. Үстүү эрэ попытка буолан оттон финаллаа буллар баҕар өссө биэм этэ. Түмүккэ Намнар бастакы, Горнайдар иккис, Хаҥаластар үһүс миэстэлэнэннэр кубоктарынан, харчынан сэртипикээттэринэн, дипломнарынан, өйдөбүнньүк мэтээллэринэн наҕараадаланнылар. Мэҥэ Хаҥаластар төрдүс, Таатталар бэһис, Бүлүүлэр алтыс миэстэлэнэннэр харчынан биһирэннилэр. Кыайыылаах Нам хамаандатын оҕо спорт оскуолатын тренерэ Николай Кеметинов салайан аҕалла. Легкай атлетиканы атах оонньуутун тэҥҥэ дьарыктыыбыт. Бэйэбит испитигэр отбор, отборочнай күрэхтэһии оҥоробут, улуусунай первенство оҥоробут. Ол түмүгүнэн команда бастакы номердара кэлэллэр. Бэйэбит иһигэр конкуренциябыт үрдүк, конкуренциябыт нам иһигэр ол иһин онон конкуренция баар буоллаҕына результат баар эбит. Күрэхтэһиилэр кэнниттэн саха атаҕын оонньуутун отчуоттуур быыбардыыр конференцията буолла. Түөрт сыл федерацияны салайан кэлбит Николай Андреев отчуота силиннэ, федерация үлэтэ туйгунунан сыаналанна. Федерация саҥа састааба талылынна, президенинэн аатырбыт кылыһыт Юрий Гаврильев талылынна. Николай Андреев Федерация попечительской советигэр киллэрилиннэ. Занимались популяризацией нашего вида спорта национальные прыжки. Это мы его организовывали как на территории нашей республики, так и на территории Российской Федерации, так и за пределами. Что мы добились, что наши спортсмены и на сегодня участвовали на международных соревнованиях. Это Азербайджан, Киргизия. И в этом виде спорта они успешно добились хороших результатов. Провели 83 мероприятия. Но мы говорим, вот все эти соревнования были, я благодарен и судейскому составу, и тренерскому составу, и всем представителям улусов, кто активно здесь принимал участие. Спортсмены заинтересованы участвовать, заниматься этим видом спорта. И мы вот со своей стороны максимум усилий приложили, чтобы популяризовать данный вид спорта. Мы пересмотрим концепцию развития якутских прыжков, стратегию развития. Ну, вот, как Александр Николаевич сказал, что это нужно нам всем, вот, потому что мы должны двигаться дальше, то есть результаты должны быть, спортивные результаты, хорошие результаты должны быть. И здесь очень важно от пула тренеров, самих спортсменов, именно их мотивация – Вот, материальная мотивация должна быть. Манчаары оонньууларын көрсө Боотурдар көлүөнэлэрэ саҥа барыйыак үлэтин саҕалаата. Саха спордун көрүҥнэрин бастыҥ спортсменнарын көрсүһүүлэрэ ыытыллыахтара. Дьоһун дьаһалы атах оонньооччулар саҕалаатылар. Ааспыт үйэ сэттэ уонус, аҕыс уонус, тоҕус уонус сылларыттан саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри Саха сиригэр атах оонньуутун сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит кылыыһыттар көрсөн, төгүрүк остуол тула олорон кэпсэттилэр. Сүүрбэһис үйэ чулуу кылыыһыттара Николай Санников, Иван Горохов аныгы кэм кынаттаах кылыыһыттары көхтөөхтүк кытыннылар. Бу таптыыр көрүҥмүт атах оонньуута хайдах сайдыахтааҕын туһунан бу улахан кэпсэтиини тэрийбиппит мээнэҕэ буолбатах. Биһи көрүҥмүтүн дьон-норуот сөбүлүүр. Ол иһин биһиги дьоммутун, норуоппутун убаастыыр, ытыктыыр буоллахпытына бу көрүҥмүтүн сайыннарыахтаахпыт. Бу көрүҥҥэ спортсменнарбыт үчүгэй, чулуу көрдөрүүлэри күнтэн күн биһиэхэ бэлэхтии туруохтаахтар. Онно тренердэр үлэлиэхтээхтэр, тэрийээччилэр үлэлиэхтээхтэр, спортсменнар кыһаллан туран дьарыктаныахтаахтар. Онон мин саныахпар бүгүҥҥү кэпсэтии бу Боотурдар көлүөнэлэрэ диэн ааттаах. Ол эбэтэр биһиги бүгүн бу атах оонньооччулар бастакыннан хардыылаатыбыт бу проекка. Иккиһинэн мас тардыһааччылар, үсүһүнэн хапсаҕайдьыттар булуохтара. Холор мас тардыһыытыгар Хотой Бииктэртэн саҕалаан урукку легендалар Петр Каратаевтар иһин кэпсэтиигэ кыттыахтара. Онтон хапсаҕайга Максим Васильев, Юрий Андреев курдук чулуу улуу хапсаҕайдьыттар эмиэ кэпсэтиигэ кыттыахтара, араас көлүөнэлэр. Онон мин саныахпар бу проект дьоҥҥо норуокка чугас буолуоҕа уонна дьон норуот итини сыаналыаҕа. Уонна инники күөҥҥэ бу спорт сайдыытыгар биһиги аҥардастыы сантиметры, метри эрэ мээрэйдиэ суохтаахпыт бу спорт ис туругун, ис кэрэтин көрдөрө сатыахтаахпыт. Саха спордун көрүҥнэригэр болҕомто күүһүрэр, сахалыы атах оонньуутугар кэскиллээх сайдыыга бэртээхэй дьаһаллар ыытыллаллара кэрэхсэбиллээх. Күһүн көтөрү атаарыы. Күн отор бу саҥа клип үрэхтэнэ турар ханна хаһан туох клибай ото барытын сиһилии биһиэхэ бу театрда биһиги билсэбит уонна туоһулаабыт Варвара Степанова Арчыына бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа виртуоз виртуоз хомусчут үтүө сырынан үтүө сырдынан дьэ бу күһүн көтөрү атаарыы диэн саҥа клип сүрэхтэниитэ буолаары турар дии ханна буоларый хаһан буоларый Бу клип буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһун өйөбүлүнэн уһуллубута. Бүгүн Майаҕа сүрэхтиибит. Майаҕа Ходулап аатынан народнай театрга киэһэ алта чаастан. Манна клип сүрэхтэниитэ эрэ буолбатах. Клип сүрэхтэниитин таһынан сахалыы ырыалаах, тойуктаах, хомус тыастаах, кыл кылыһах дорҕоонноох, сахалыы тыыннаах наҕыл киэһэ буолаары турар. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Ато клиптер киирэр буоллахпытына дьэ ким уһуллай уонуттан ырыа Бу ырыа буоллаҕына Прокопий Егорович Слепцов Ойун Боркуоппай ырыата. Кини быйыл төрөөбүтэ 105 сааһын бэлиэтээтибит. Кини Абыйтан төрүттээх, бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах олор дэгиттэр уус даҕаны, норуот ырыаһыта, режиссер, үҥкүүһүт, үҥкүү туруорааччы эбитсэ. Кини уонна элбэх ырыалардаах, ити былыргылыы умнуллан хаалбыт хоҥсу, таҥалай, хабарха ырыаларын толорор киһи эбит. Онуоха ити Эдуард Ефимович Алексеев чинчийээччи тиийэн устан, бу кини «Образцы народного творчества» диэн кинигэтигэр таһааран, биһи музыкальный колледжка студеннары нотанан үөрэтэбит дии. Ону холобура ол нотаҕа түспүтүнэн үөрэтэммит. элбэх оҕоҕо үөрэппиппит ити ырыаны. Ону ити ырыа дьигинэ ылламмыта ыраатта. Элбэх толорооччу толорбута. Эрээри били кини уһун ырыа. Мин холобура ыллаабытынан сэттэ мүнүүтэлээх. Ойуун Прокопий бэйэтэ ыллыырынан биэс мүнүүтэттэн тахха кини арыйда тэтимнээхтик толорор этэ. Дьэ истиэххэ эрэ баҕаласта күлүм түгэҥҥэ эн толоруугар. Күҥүлүр Қаламыт Күөхтүр долугун Салыгынын Күстээх көмүөл Тыаны Күгүнэччи дайбаннар үөрү көтөр астылар күтүөт саҥас дьоннорбут. Мүлүччү мустаҥҥыт үҥкүү-битик тэбэҥҥит үөрэн-көтөн атаарыны лоҥкурумаҥан кубалар хоҥкуначчы дайбаннар туралыһан астылар. Кылгастык быһа тардан ылаадахха итинник. Аха. Хэттим үтэ диэтин да эннин лаабыккына. Мин толоругар хэттим үтэ миэнэ уонна арыйда тэтимэ бытаан. Тэтимэ бытаан хоос толору буолбута. Онно били аранжировкалаах буолаа Аха, онно кыл кылыһахха Анна Ивановна Томская доҕуһуоллаабыта. Онно аранжировкатын Семен Чинянов студиятыгар устубуппут. Онон дии бартын то клиппит сүрэхтэнээри турар бүгүн Майаҕа Мэ Хаҥаласка дии. Онтон клипкэ үлэлээбит хамаанда туһунан кэпсиир буоллахха режиссер Ариан Пермяков. Аха, Ариан Пермяков устубута. Ити буоллаҕына Мэлдьэхсигэ Мэлдьэхсигэ устубуппут Мэ Хаҥаласка. Уонна туохтан национальнай архивтан туохтары ылбыппыт Аюн Борокуоппай бэйэтин видеотын киллэрбиппит. Онон үрдээн тириһинэ оттон киэҥ араҥаҕа эмиэ тахсыаҕа диэн. Бу норуот ырыата буолар булаа дии. Ити буолна норуот ырыата диэн хэп. Тоҕо диэтэххэ буолна былыр били чинчийээччилэр усталларыгар үксүн норуот ырыатын устаһатыллар эбит. Били былыргы өбүгэлэртэн өлүөнтэн көлүөнэ бэриллибит ырыалары устаһатыллар эбит. Ол иһин буоллаҕына ити Ойун Борокуоппай бэйэтин кэмигэр ото аудиозаписка диэ маннык диир норуот ырыата бэйэм тылбар уонна матыыппар норуот ырыата диэн толорор бэйэтэ хаҥарар уонна толорор ити үгүс толорооччулар итинник уһултарбыт буолуохтарын бэйэлэрин ырыаларын норуот ырыата диэннэр тониккынан биһиэхэ бу бу кэмҥэ дылы тиийэн кэллэҕэ дии ырыалар былыргылыы хоҥсу таҥалай хабарҕа диэн ити олох били умнуллан эрэр көрүҥнэрбит. Ото билигин төптөрүтүн хөргүтүллэн эрэр диэн этиэхпитин сөп дии. Оннук аһаа билигин үгүс ыччат ити туох киэҥ эйгэҕэ тарҕатыы ыччаттан наһаа тутулуктаах дии. Холобура били элбэх араҥа киэҥ ыччат буолар. Ол иһин буллаҕына ыччаттар били аныгы аранжировкалаах буоллаҕына сэргииллэр. Ол оннук холобура былыргылыы ырыаҕа аныгылыы аранжировкалаан ыччакка тиэттэххинэ кини дьэ били хомуска миинник дии холобура хомуска онньоһоҥҥо эмиэ аныгы тэтими интириэһиргээбит оҕо кэнники үөрэтэн бардаҕына бу былыргылыы былыргылыы ньымаларга тиийэр. Эн бэйэн эмиэ төһүү күүс болар була бэйэн кылааккын уураҕан холбор эти оҕолорго тарҕатаан студеннары үөрэтэбит, оскуола оҕолорун үөрэтэбит, уоннаттан баҕалаах дьоннору эмиэ ыҥыран үөрэтэбит. Маладьыас, хайгыыбыт. Онуттан ити курдук эппитин курдук чахчы билигин элбэх холобура ырыалары даҕаны тэтимнээн араас аранжировкалаан оҥороллор. Онтон холобура тылларын истиэххэ астык инник тыллар. Оннук аха уонна били ити Ойун Прокопий бэйэтин кыыһын кытта Екатерина Прокопьевна кытта алтыһабыт хэп чугастык билсэбит ону кини бэйэтэ кэпсииринэн бу ырыаны хаста күн айбыт кини бэйэтин үҥкүүһүт үҥкүү туруорааччы буллаҕа дии үҥкүү туруорааччы уонна Абый улууһугар олорор онно тиийэн кини көтөрдөр хайдах көтөллөрүн, кинилэр хайдах үҥкүүлүүллэрин хас да күнү быһа кэтээн-манаан туран айыллыбыт ырыа. Ол иһин били тыла элбэх тыллаах, элбэх көтөрдөрү хоһуйар, кубалары, кыталыктары, инньэ гынан ол иһин тыла ото уопсайынан былыргы айааччылар тыллара баай буллаҕа дии. Бүгүн Киэһэ алта чаастан. Бүгүн киэһэ алта чаастан Дмитрий Федорович Ходулов аатынан Народнай театрга бука барыгытын күүтэбит. Махтал айыка айар аартыгын арыллан истин, ханаа хоту барыта халылыннын диэн этэбин. Махтанабын. Күнү көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр хаҥаһылынан барыгытын эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолун, онуттан барыта баҕарбыккыт баар буоллун. Аныгы эпииркэр сөккө диэрэ тэҥҥэ буолун.